رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай йоьшуш йолчу сиратах вай кхаьчна, схьахетта, 32-чу агӀон тӀехь. الأحداث العظام والآيات الجسام. الأحداث العظام, баккхий хиламаш а, والآيات الجسام, даккхий билгалонаш а, аяташ а. التي سبقت ميلاد المصطفى عليه الصلاة والسلام. Иштта вай мавзуӀ. Элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен тӀе валале хьалха Дала гайтина йолу яккхий билгалонаш а, тамашийна хийцамаш а, цунах лаьцна. تمهيد. لا شك في أن الأمور العظيمة والأحداث الجسيمة, боху Ахьмад Фарид. Цхьа шеко яц, цхьа даккхий хир долу хӀуманаш, баккхийчу белхашна, يسبقها من الإشارات والأحداث, цул хьалха Дала цу тӀе нисвеш билгалонаш гойту, даккхий хӀуманаш гойту, тамашийна белхаш гойту, ما يمهد لها ويكون مؤذنا بقرب ميلادها. Цунна бух буьллуш, тӀаккха и болх боккха болх тӀебохуш буй Дала хоуьйтуш, и дӀахоуьйтуш, и Элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу валар, и герга хилар хоуьйтуш, даккхий белхаш гайтина. ولم يترك البشرية حدث أعظم من هذا الحدث. Адамашна хааделла дац и санна доккха хӀума. ХӀун дара иза? وهو ميلاد المصطفى صلى الله عليه وسلم. Пайхамар вина и хан, пайхамар вар даккха иза. الهادي الذي يسوق الله عز وجل على يديه, Дала цуьнан керахула адамаш товжийна, Дала цуьнан керахула товжийна вайга, هذا الخير الكثير, хӀара дукха хир долу дика. Яъни, бусалба дин довзар, ниӀматул ислам, и ша дерриге элчан керахула Дала довзийтина волу. И элча вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дуьнен чу валале хьалха Дала хоуьйтуш билгалонаш, хаамаш бахкийтина. بعد أن أظلمت أرجاء الأرض بالشر والشرك. ХӀара дерриг дуьненан горга, хӀара дерриг дуьне, лаьтта букъ эр ду-кх вай, вай маттахь. Лаьтта букъ боданаш дӀалаьцначу хенахь, بالشر والشرك, гӀо мел долчу хӀуманций а, Делаца накъост варций дуьзна хӀара дуьне долчу хенахь, иштта гучуваьлла Элча, Ӏалайхиссалам. وبعد أن نظر الله عز وجل إليهم, Дела цаьрга хьаьжчу хенахь, шен халкъаш, лаьттахь Ӏаш долу адамий, فمقتهم عربهم وعجمهم. Ӏарбой берш а, Ӏарбой боцурш, царна массарна Дела оьгӀаз вахана. كما ورد في الحديث, хьадисехь деана ма-хиллара, Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь, Ахьмада, Ибн Мажа далийна хьадис. كما ورد في الحديث, Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь ма-аллара: ألا إن ربي أمرني. Шуна дӀахаийла, сан Дала соьга омра дина шуна. أن أعلمكم ما جهلتم. Шуна ца хууш дерг шуна Ӏамаде аьлла. مما علمني يومي هذا, хӀара де суна Ӏамийна волчу. Яъни Ӏарафатехь Элчано, Ӏалайхиссалам, динчу хутбанах ду. كل مال نحلته عبدي حلال. Ша шен лайна мел делла долуш долу цуьнан даьхни хьанал ду шуна. Яъни кхузахь бохуш дерг хӀун ду хӀинца? Лайна ша мел даьлла даьхни хьанал ду боху. ХӀоранна, хӀора стеган даьхни хьанал долуш ма дац. Дала ша цунна делла долуш долу даьхни хьанал ду шуна боху, адамаш ша шайна хьарам дина доцург боху иза. Хьол жуьгташа мохь яа ца мега. Дала аьлла хӀума а доцуш, шайгара юкъадаьккхина цара, мохь яа мегаш дац аьлла. Я, масала, рахӀибаш баха а бахана, зуда ялор ца мега шайна, шаьш шайна дихкина, рахӀибаш, масала, монахаш, зуда ялош ца хуьлу цара. Ткъа кхидолу иштта Дала хьанал дина долуш долу хӀуманаш, шаьш шайна Делера деана цхьа а билгало а йоцуш, Дала шайга дина омра а доцуш, шаьш шайгара хӀуманаш хьарам динера жуьгташа, насараша, кхиболчара, ткъа Ӏарбой, тӀаккха цхьаверг муха хуьлу? Элчан, Ӏалайхиссалам, заманахь хилла хӀинца кхечу хьадисца вай тӀедаьхча, цхьа кхо сахьаби вара-кх, дукха Далла Ӏибадат дар тӀехь шовкъе а волуш, шайн Ӏибадат дарехь, оцу кхааммо чӀагӀо йира. Элчана-м хӀун ду, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Дала хьалха мел динарг, хир долу массо а хӀуманна гечдина а волуш, Дала хаьржина волу элча ву иза, Ӏалайхиссалам. Вай цунах тера дац иза, вай ваьш цхьацца хӀума тӀе а лаьцна, Делан дуьхьа дита деза, аьлла, чӀагӀо йира цара, вайн дукха деза хӀума дуьтур ду вай. Цхьана сахьабичо элира, ша жижигах чӀогӀа самукъа долуш ву, зудчунна. Ша хӀокхул тӀаьхьа жижиг луур дац аьлла. Ша шена дихкина жижиг луур дац. ШолгӀачо ша кӀедачу метта вижар чӀогӀа дезаш ву. Кхул тӀаьхьа кӀеда метта дӀавуьйр вац ша. ШолгӀачо. КхоалгӀачо элира, ша аша зударшца долу хӀума самукъа чӀогӀа долуш вара. Ани массо а ву, вай делахь а цо шен дезаш ву. Зударшца долу самукъа чӀогӀа долуш ву, ша хӀокхул тӀаьхьа зуда ялор яц ша, всё, дӀадаьккхи ша цунах. Иштта кхаам чӀагӀо йинера, цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалам, хьакхийтира и хабар, цо сахьихь долуш ду хьадис, хьакхайкхина. И хӀун долуш лелош дерг? Ша кӀедачу метта дӀавуьйш ву, зударий балош ву ша, зуда ялош ша, кӀедачу метта дӀавуьйш ша, жижиг дууш ша шен хилча. «من رغب عن سنتي فليس مني». Ани шен суннат тӀера дӀавуьйлуш волу стаг шех вац шуна. Делан дуьхьа деш делахь. Дала де аьлла доцуш, ша де аьлла дац иза. Хьайга айхьара, хьайга юкъа а даьхна, Делан дуьхьа дуьту бохуш хӀуманаш Ӏаддуьтуш дан дац. Иза санна, хӀокхахь Элчано боху, Дала боху шега, омра дина шуна, шуна ца хууш шуна Ӏамадарца, ша шуна мел делла долу хӀума хьанал ду боху Дала шуна делла долу даьхни, мала дуй. Хьанал ду боху ду, и бежана далахь, кхин далахь, ша хьарам дина мел доцуш долу, шуна делла долуш долу хӀума, масала, хӀара хӀума яа ца мега, хӀара хӀума мега боху, шайга-шайгара юкъадогӀуш дерш дуй, уьш дац шуна боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха, «وإني خلقت عبادي», Дала бохуш дерг ду оцу хӀинца. Дала бах бохуш, Къуръан доцуш, кхидерг хилча хьадисехь, цунах хӀун олу хьадис? Хьадисул къудси олу. Иштта Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإني خلقت عبادي», боху Дала шега. ХӀокху юьххьехь хьан ма элира: «إن ربي أمرني», Дала шега омра дина. КхидӀа хьавогӀуш ву, сиякъул калам хьакъикъи. «إني خلقت عبادي». Дала боху шега, шен лайш ша кхоьллина, «حنفاء كلهم», берриш бусулба болуш, муслиминаш болуш. Яъни дуьнен чу долучу хенахь синош, муьлхха адам бусулба долуш дуьнен чу долуш ду. Яъни Дела вуй хууш, Дела цхьаъ вар тӀехь долуш, цӀений долуш, къинош доцуш. Муьлхха жуьгтичун, насара, бен дӀа дац, любой дуьнен долуш ду. Бер хьунафааш ду уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «كل ولد آدم يولد على الفطرة، إن أبواه يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه». Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадис ма ду. ХӀора дуьнен долуш долу адам тӀаьхьенах бераш, дерриг фитратехь ду, яъни бусулба Дела цхьаъ вар тӀехь ду, цхьа а къа доцуш ду. Бакъдолуш цуьнан дас-нанас я жуьгтий до царах, я мажусий до царах цӀарна Ӏибадат деш, я христианаш, насараш бо царах дас-нанас. Яъни дай-нана доцуш а хуьлу мажусаш, масала, бер долуш да-нана делла, я дӀакхоьссина, царна хӀун хуьлу. Цигахь лууш дерг нисса да-нана боху дац, цуьнан шен го боху ду иза. Хьалакхиъна волу общество, оцу юккъахь волчу хьоло. Иштта хӀокхахь оцу тӀе доьгӀна ду хӀара. Элчано боху хӀокхахь, Ӏалайхиссалам, оцу хьадисе вай хьаьвсича: «وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم». Ша мел болуш болу шен лайш ша кхоьллина боху Дала, муслиминаш болуш, хьунафааш муьлш бу, цӀена Дела цхьаъ вар тӀехь, цхьа а къа доцуш. «وإنهم أتتهم الشياطين». Цаьрга догӀу шайтӀанаш. فاجتالتهم عن دينهم, шайн динах бух боху уьш. Яъни шайн динах дӀахьийзабо цара уьш, шайтӀанаша. وأمرتهم أن يشركوا بي, цара омра до оцу шайтӀанаша оцу нахе, шеца ширк де олий Делаца, ما لم أنزل به سلطانا, ша царна ца доссина цхьа далил долуш, яъни шайна Делера хаам боцуш, шайтӀанашкара долу васвасца Делаца ширк дан мила долуш. ХӀинца хӀокхахь хӀара хьадис кху хьаэцар бахьана хӀун дара догӀахь? Дела хьаьжначул тӀаьхьа Ӏарбошка, Ӏарбой боцчарца Дела оьгӀазваханера лаьтта тӀехь мел болчарна цу заманахь. ХӀинца хӀокхахь, хӀокху хьадисах лууш аьлла дара цо иза. ХӀинца и дӀадала гӀерта: وإن الله نظر إلى أهل الأرض, Дела хьаьжнера лаьтта букъа тӀе, боху Элчано, Ӏалайхиссалам. فمقتهم عربهم وعجمهم. Ӏарбой, Ӏарбой боцуш, массарна оьгӀазваханера Дела. Дуьнен тӀехь хӀетахь Элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу валале йолу и промежуток, и хан. И цхьа кӀеззиг йолу Элча дуьнен тӀе валале йолу, Ӏийсан тӀехь дин хийцинчул тӀаьхьа, хӀокху дуьнен тӀехь мушрик бай, цхьа а бусалба стаг воцуш хан яра иза. Ткъа кӀеззиг болуш болу насараш шайн дин тӀехь лаьтташ, шайн хьалха дин тӀехь болу кӀеззиг мел тобанаш йоцург, общий хьалаьтташ адам жадерг ширк тӀехь долуш. Кхузахь ма-аллара Элчано, Ӏалайхиссалам: إن الله نظر إلى أهل الأرض, лаьтта охӀлане хьаьжира Дела, فمقتهم عربهم وعجمهم, Ӏарбой, Ӏарбой боцурш, иностранцы ду-кх Ӏажам. Ӏарбой, Ӏарбой боцчарна Дела оьгӀазваханера, إلا بقايا من أهل الكتاب, ахӀлул китаб болчара цхьа кӀеззиг бух бисинарш боцурш. Яъни уьш муьлш бара, Дела цхьаъ вар тӀехь болуш, шайн осле долчу дин тӀехь севцаш болуш болу бусалба нах бу уьш. Элча, Ӏалайхиссалам, вале, цхьа кӀезиг-мезиг тобанаш хилла Дела цхьаъ вар тӀехь. Насарашна юкъахь хилла кӀезиг-мезиг тӀехь. Дела цхьаъ вар, Ӏийсас ма-кхайкхадара дин тӀехь бисина. Мусас ма-кхайкхадара дин тӀехь бисинчарах цхьа кӀезиг-мезиг хилла, дукха ца хилла. Уьш боцурш боху Элчано. Кхечарна массарна оьгӀазвахана вара Дела. وقال, Дала аьлла шега боху Элчано, Ӏалайхиссалам: إنما بعثتك, ша хьо вахийтина, لأبتليك, хьо а зе, وأبتلي بك, хьоьца а зе. Яъни, хьо а зе, халонашца, яъни, хӀара элча зер хӀун ду? Дала хьо вохуьйтуш ву аьлла шега боху Элчано. Хьо зерхьама, хьоьца а зерхьама нах. Элча зер хӀун ду, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам? Кхо дин кхайкхош, кхунна хуьлуш йолу халонаш, кхунна тӀеӀитталуш долу, кхо АллахӀан рисала дӀа муха хьуш ду, и ша дерриг АллахӀана хьалхе хууш ду, делахь цуьнан гучудоккхуьйтуш, зер ду кху адам испытывать ду. Хьо зерхьама, وأبتلي بك, хьоьца зе зерхьама. ТӀаккха Элчанца зуьйш берш муьлш бу? Цуьнан заманан адамаш ду-кх, иман диллинарг бусалба хилар зоь, мушрик верг кхунца ширк а дой, кхунна дуьхьал а волий, оцу хӀуманна зуьйзуй. Шина декъе ма бекъало бусалба дин, хьо тавхьид дӀадийца волуьйтуш, сразу ши дакъа вовшах ма долу, олий, тавхьидана реза верг воцург. Шиъ бай дан дац и. Хьоьца а зе, хьо а зе аьлла. وأنزلت عليك, Дала боху цигахь, хьуна тӀедоссийна ша كتابا, жайна, لا يغسله الماء, хи динаш доцуш. Яъни цигахь боху хӀун ду аьлла Ӏелимнаха. لا يغسله الماء аьлчи, Цуьнан маьӀна محفوظ في الصدور, яъни шен кийранашкахь адамаш лардина долуш, яъни дагахь Ӏамадар цу Къуръан. تقرؤه, ахь и доьшу, نائما ويقظان, наб кхетта волуш, сема волуш. Наб кхетта волуш, сема волуш, ахь и деша а доьшуш. Ӏелимнаха аьлла цуьнгахь: معناه يكون محفوظا لك في حالتي النوم واليقظة. Элча, Ӏалайхиссалам, наб кхеттачу хенахь, сема волуш, сема беш хилла, наб кхетча ламаз ца духуш верг Элча хилла, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча цо аьлла дера, ша аша санна наб беш вац. Шен шина бӀаьргана наб кхета, шен хьекъал санна хуьлу. Хьуна ша дуьйна контроль йолуш наб кхеташ хилла Элча. Ша дуьйна хьалуш волуш, бӀаьргаш наб беш. ТӀаккха уьш Элчанна Дала делла долу муӀжизаташах, цунна хас долчарах ду иза, шина бӀаьрго наб беш, дегӀо наб ца коьрта, яъни, хьекъал сема долуш цо наб беш. Цунна бен хилла дац умматах цхьанна. Цул тӀаьхьа, Элчал тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а вац бакъо йолуш, суна наб чӀогӀа ца хета, со сема наб беш ву, сан ламаз ца духу аьлла, хӀунда иштта Элча бен, Элчанна хас долчарах ду иза. Элчанна го баьккхина са гар Элчанна хас долчарах ду. Яъни Элча, Ӏалайхиссалам, нийса дӀавоьдуш волуш тӀехьа вогӀуш хилла цуьнан. Яъни ши бӀаьрг нийса дӀахьаьжча гуш бу-кх адамийн, вуй. Цуьнан круговой обзор Дала гойтуш ву. Элчано олуш ма хилла, ламазе ша дӀахӀоьттича, ша ламазе дӀахӀоьттина, дӀасахьуьйсуш ма вац, дӀахӀоьттина лаьтташ ву доцуш. Шен тӀехьа мел верг гуш ву шуна ша. МогӀанаш нийса бен, гарабах кхузу, ша верг шен тӀехьа гуш ву шуна. Иза Элчан, Ӏалайхиссалам, го баьккхина са гар, иза цуьнан хас долчух ву. Иштта наб кхетта волуш, сема волуш, хьекъал цхьатерра болх беш хилар цуьнан хас долчух ву. Массо а адаме дуьненна хӀора стаг шен-шен хьацар хьожа ю, хьацар хьожа. Элча, Ӏалайхиссалам, и хилла, цуьнан хас долчух ду иза, хьацар миска хьожа йохуш. Цуьнан хьацар мел долу хаза хьожа йохуш хилла. Иштта аьлла Ӏеламнаха: «تقرأه نائما ويقظان» бохучу. «وإن الله أمرني», Дала омра динера шега боху кхидӀа хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалам, «أن أحرق قريشا», Къурайш багабе аьлла. Яъни цигахь лууш дерг кинаят ду, тӀом бе аьлла. Туьтанаш дӀаяха. Вай олу, масала, балагӀа лелор ду, «أحرق قريشا», Къурайш багабе аьлла. Элчано цхьа стаг хьалаьцна вагийна вац цхьа. Дала омра муха до вагаве аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьа вагийна вац, иза кхузахь лууш дерг кинаят ду тӀомах. Вай олу хийла зуьнца, дара вон вагор вара, тухур ю боху маьӀна ду цуьнан. Хьалаьцна цӀе хӀуьттуш ма яц вай цуьнан, кинаят ду. ТӀаккха, я цхьана тӀом хилчахь, цхьа нах эший, Дела ламаз хӀинца цӀе йиллира цара цхьа, олу, хӀаьта цига цӀе лелийна яц, арш, дигарш лелийчи, олу вай хӀинца цӀе яра. Ана цӀе цигахь хилла яцахь, хӀунда олуш ду? Кинаят ду, кхин тӀамах ду, цу кеппара боху Элчано. «إن الله أمرني», Дала соьга омра динера, «أن أحرق قريشا», Къурайш багабе, яъни тӀом хьабе цаьрца. Дуьхьал ваьллачуьнца боху ду иза. «فقلت», тӀаккха ша элира: «إذن يسلخوا رأسي», цара тӀаккха корта бохор ма бу шен, «فيدعوه خبزة», бепиг санна, яъни бепиг кагдеш санна, отур ма ву цаьрца. «قال», Дала элира: «أستخرجهم كما أخرجوك». Арабаха, хьо цара ара ма ваккхара. «واغزهم نغزك». ГӀазот де ахь цаьрца, «نغزك», яъни оха гӀо дийр ду, «نعينك» боху. «وأنفق فسننفق عليك». Ахь Делан некъахь харжа, ша лур ду хьуна иза. «وابعث جيشا نبعث خمسة مثله». Эскар дахийта, тӀаккха кхин кхуьу са, яъни маликашца омра ма дадалур ю ша. «وقاتل بمن أطاعك», хьайна муьтӀахь болчаьрца цхьаьна тӀом бе ахь, «من عصاك», хьайна Ӏесалла дуьхьал ваьллачарна дуьхьал. Иштта омра дина шега Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисах цхьа кийсак йора, хьадис кхин деха ду. Вала, хӀокхо хӀокху тӀехь кхачам бина. Вайн уггар коьрта дерг хӀокхо ду: «إن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب». Оха ша аьлла долчу дашана шахӀид хьаялош иштта хьадалийна цо хьадис. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам, дина хутбанах ду хьадис. Вай ма-аллара, цунах вай муха кхийтий, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вале хилла долу хьал дийца чувуллуш ву Ахьмад Фарид. Кхо бах, АллахӀ Дала сийдолу Элча, Ӏалайхиссалам, гучувоккхучу хенахь, адамашка Дала ваийтучу хенахь, и цул хьалха и дуьнен тӀе валале, яккхий билгалонаш гайтине, цхьа хийцамаш хуьлуш буй дуьнен тӀе. Муьлххачу хенахь дуьнен цхьа боккха хийцам хуьлучу хенахь Дала оцу хийцамашна хьалха цхьа билгалонаш йохкийра, тамашийна хӀуманаш, цкъа а нахана дуьйцуш, шайн заманца цхьа хезна доцу хӀуманаш гойту Дала, цхьа хӀума дуьнен тӀехь хийцалучу хенахь. ХӀунда аьлча, массо а хенахь цхьа а шеко яц аьлла вола ма велий. АллахӀ Дала хьажа а хьаьжна, Ӏарбой боцучарна оьгӀаз ваханчул тӀаьхьа. Аьлла, и аьлла, цунна шахӀид хьаялош ю хӀара хьадис хьадалийта цо ша хӀунда боху. Шегара дуьйцуш доций, Дела оьгӀаз хӀунда воьдуш ву Дела ша кхоьллинчу халкъана аьлча, Элчано аьлла-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарбошна, аӀжамашна массарна оьгӀаз ваханера, ахьлул китаб, цхьа кӀезиг бисинчарна доцучунна. Цу тӀе а доьгӀна боху цо. ХӀинца кхидӀа, يصور الغزالي, ГӀазаличо сурт хӀоттадо, الحياة, дахарна, بمكة, Маккахь хилла. Иза хӀокхахь вуьйцуш верг Абу Хьамид ал-ГӀазали ву иза, и Мухьаммад ГӀазали ву иза. Вай сират йолуш мукъаддаматехь дийцира, ша хьаоьцур ду цхьа жайнашкара. ГӀазалис аьлларг хьаоьцур ду ша. Хотя вукхарал цхьаболчарал хьолан гӀоле вара иза бохуш, вийцира кхо. ХӀара догӀу хьалхалера хир волу Абу Хьамид ал-ГӀазали вацара. ХӀара иза вай заманахь хир волу Мухьаммад ал-ГӀазали ву. Кхин Мисрера волуш. Азхаровский волуш воккха Ӏелам стаг вара, кхин вай заманахь хилла дукха хан яц велла, Мухьаммад ГӀазали. ГӀазали цуьнан хӀунда аьлла Мухьаммад ГӀазали? ХӀара Мисрера волуш волу Мухьаммад ГӀазали вале, гӀенах цуьнан дена иштта гӀан гина, ГӀазали вале, шена гӀенах цо иштта цхьа къамел деш гӀан гина. Цул тӀаьхьа шен кӀант вича вора, Мухьаммад тиллинера цуьнан цӀе, хьалхе дуьйна кечйина. Мухьаммад ГӀазали вора аьлла, иштта шен кӀантана тиллина цӀе яра цуьнан. ТӀаккха иштта вай заманахь хилла волу ГӀазали вора. Цо сурт хӀоттош Маккахь хилла долу дахар дийцинера аьлла, хӀинца Ахьмад Фаридас боху цуьнан жайнахь хьаэцна. ХӀун боху ГӀазалис? وقد كانت مكة على عهد البعثة, элча, Ӏалайхиссалам, ваийтаран хенахь. ХӀинца гучу валаза, и ваийтуш оцу заманчохь Макка яра, تموج بحركة عاصفة من الشهوات والمآثم. Ва ГӀазалис, Мухьаммад ГӀазали, цо деш долу къамел хӀинца вай хӀора дош дашна перевод дахь, балагӀат чӀогӀа лело кхо шен жайнашкахь. Цкъа-цкъа хьо кхетар волуш, хьо кхетар цхьа лафз дуй, чӀогӀа гӀариб. Цундела общий маьӀна хьайоьцур ду вай. Ва Ӏалайкум салам. Элча вале, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀваташ, къинош хие адамаш дуьзна дара. ГӀазалис. وكان الرجال يحيون فيها أمثلة قوية لنضج الأهواء وشلل الأفكار. Цхьа декъаза ойланаш, цхьа йоьхна кхетамаш, уьш кхиош, яъни хан яйара цара. أي أو نمائها في ظل الهوى الجامح, чаккхе йоцчу шайн дегӀан лаамашкахь, беккъа цӀена шен дегӀан лаам толо, оцу бахьанийн бен бехаш боцуш нах бара. Иза вай заманахь ду-кх цхьаболу нах. Дакъа цӀена шен лично, шен дегӀан долу самукъа бен, хӀокху дуьнен чу дахар кхин дан дац аьлла. Яъни, зина, къаьркъа, марха, хӀокху дуьнен мел долу хӀума жӀов еш хилчахьана, и ду-кх цунна тамехь дерг. Цунна дика ду-кх иза. Массарна кругом вон ду, но цунна цхьанна дика ду. И хӀума денда къа а хьоьгу цо, лачкъа а йо цо, тоха а туху цо, ве а воь цо, нехан ги а эккхи, нехан хӀума хьа а йоккху цо. Муджаррад и шен дегӀан цӀа лаам тахана цхьана дийнахь там хилла, оцу томехь са а ваьлла. Иштта бара уьш цу хенахь боху Маккахь, элча вале хьалха, Ӏалайхиссалам. كفروا بالله واليوم الآخر. Делаца а, эхартаца а керстанал дина бара уьш. Уьш тӀебирзина бара على نعيم الدنيا في التشبع منه. О дуьнен ниӀматаш, массо а хӀуманна и дуза гӀерташ, вуза гӀерташ, эккха волуш тӀевелира. Массо а хӀума дегӀан лааме гай, шен бехке меттиг, ша долу дахар и ду аьлла, оцу тӀехь совцуш. رغبة عميقة في السيادة. Олалле кхача гӀерташ, оцу кӀоргалле гӀерташ бара уьш. Мел верг эла хила лууш. Хьала айболу, жимма карам догӀушехь, цхьа нахана тӀе, тӀехула тӀехаа ойла йолуш бара уьш. والعلو ونفاذ الكلمة, шен дош лакхалла чекхъяккха гӀерташ, мел верг. Вай заманахь цхьайолчу меттигашкахь вайна хууш, вай долчохь хуьлу нахана. Жимма а шен карам догӀушехь, шен дош чекхдала деза, ша бохург чекхдала деза, ша бен ван вац аьлла лакхалла езаш, и шен тӀаьххьара долу сий дӀадоьхкина, шен вара да, нана дӀайоьхкина, и ша боху дош шен чекхдаьлча, шен да а вуьйр ву цо, лишь бы ша кӀел воьдуш волчу стагана хьаставала, цуьнан томе вала, са вала, хӀуъа хьадийр долуш. Иза цу хенахь иштта яра боху и Макка. Ша верриг шен къамел чекхдаккха гӀерташ, шен доьналла гайта гӀерташ, ша чӀагӀо гайта гӀерташ. Делаца а, эхартаца гӀуллакх долуш стаг ван вац цига. Хьакъикъатан, динца боху хӀума, Даллахь таваду, охьатаӀар, адамашца кӀеда-мерза хилар, адамалла бохуш долу и хӀуманаш цӀена дӀа а девлла. Цхьа а и тайпа хӀума дан доцуш, чисто шен дош, ша аьлларг шиӀраш, тхан да, тхан вари да, оха аьлларг, тхо ду, тхо тайпа чӀогӀа ду. Шаьш хеста барий, тайпа хеста дар бай, кхин цхьа а и Ӏалашо яцара цига, лакхабовлар бай. عصبيات طائشة. Сонта хилла долу тайпанал и дара церан хьалха даьккхина, тхан тайпа чӀогӀа ду шу чул, шу уьш-муьлш ду, шу хӀун яхьа динарш ду, тхо хӀорш ду, шу вуьш ду, тхо уьш ду боху, шай-шай тайпанаш къестош, шу кӀезиг ду, тхо дукха ду. تسالم وتحارب من أجل ذلك. Барт бечу хенахь барт бар, барт бечу хенахь барт бар, я тӀом бечу хенахь тӀом болабар, оцу тӀехула бай доцуш. Яъни кхин къуьйсуш хӀума дац, тхо чӀогӀа дуй, шу чӀогӀа дуй аьлча бай тӀом болуш бац церан. Я хӀорш чӀогӀа хила, хӀорш а чӀогӀа-чӀогӀанаш вовшахкхета, тӀаккха барт бийр бу цара. Оцу тӀехула бай, тайпаналлий, цхьа шен со, ана бохуш долу хӀума дуй, шен, ша бохуш долу, лично я. И хьалха даьттаниг бен хӀума а дацара церан. Ай, до шиӀрул джахилия, цигахь цара дуккха а ю-кх уьш. Ибн Кулсум, масала, цуьнан шиӀрангахь цо хьадалош йина шайн тайпанаш чӀогӀа хестадара, и хӀума чӀогӀа ма хиллий церан. نشرب الماء إن وردت صفا ويشرب غيرنا كدرا وطينا. Ибн Кулсумс аьлла ду. И санна долу къамел шен тайпа хесточохь вийна ма вуй Ибн Кулсум, шаӀир хилла иза. ХӀана цигахь бохург ду цо, оха хиш охьадаьхкича, цӀеначара тӀехулара цӀенниг оха дӀа молу, яъни шайн тайпа чӀогӀа ду. Тхо даьччара يشرب غيرنا, тхо даьччара молу كدرا وطينا, дахкаделла, мустаделла, бухахь дисниг и поппар цӀунаш муьйлу цара. Яъни шаьш тӀехулара дӀа молу, шаьш уггар чӀогӀа ду боху цо. فلا يجهلن علينا أحد فنجهل فوق جهل الجاهلين. Цхьа а Ӏовдал ма волийла тхуна, яъни тхуна тӀе ма гӀертийла боху ду, шаьш чӀогӀа ду. فنجهل فوق جهل الجاهلين. Муьлххачу Ӏовдалчул Ӏовдал карор ду шуна тхо аьлла. Яъни шаьш чӀогӀа хьерайолу хӀумаш ю, шайна хьа ма гӀерта боху цо, цхьаъ шайна Ӏовдал валахь, Ӏовдалчунна Ӏовдал ду шаьш. Яъни тайпа чӀогӀа ду боху маьӀна ду цо. إذا بلغ منا الصبي منا فطام تخر له الجبابر ساجدين. 15-ра шайн жима стаг, муьлхха хуг шайн тайпана 15-ра ваьлча, дуьнен тӀехь джаббараш ду шаьш боху, суьжуд деш ваӀ ега шайна. Яъни уьттаза чӀогӀа тайпа ду шайн. Тайпанаш хестадара, и декъаза сонта хилла долу хӀумнаш, эцнах бахьанаш а дина, шайн тайпанахь шаӀир ваьлча, масала, поэт ву, жима волуш дуьйна билгалволуш хилла шаӀир церан тӀехь. Цхьа а еша язъян ца хаахь, дийнахь, бусу, бат ца ца еза, речча езаш нах ца. Цкъа аьлла, юха ца олуш. Цул тамашийна хилла элча воккхачун, Ӏалайхиссалам, адамийн мотт, говзалла, оцу говзалла юккъехь ша болу мотт, говзаллаш хууш болу, балагӀат хууш болу, уггар чӀогӀа фусахьаш, балагӀаш юккъехь элча, Ӏалайхиссалам, Къуръанца хьа а веана, мел бежа гӀорасиза бина. Царна вуьйзалла кхоссац Къуръанца. Къуръанах тера дош ца ала цара, цхьа аят ца далийна цара. Хьатта ал-ан, яъни, хӀара гӀан хиллалц, мел волу шаӀир гӀуш доцу. Иза и тайпанах шайн шаӀир ваьлча, эмкалш йоькъуш, нахана и кхиош, и таг вахьа а вуьллуш, шайн тайпана хьала а воккху. ХӀунда кхана Ӏуьйре дӀо тайпано шиӀран царна къамел дечу хенахь шайн тайпа хестош, цунна радд яйта. Тхо дац шул тӀаьхьа дисина кӀентий, жима собар делаш хӀинца, юккъе вассайша, иза стаг везаш. Олар вора цара иштта стаг. Эцу хӀуманна тӀехь, оцу хьола тӀехь бара уьш. Тахана цхьаболу нах ма-хиллара шайна эшар, кхин егга шаьш хестабар, эцуннах маьӀаш йо, и пайда дац моьттуш. Дерриг дуьне шайгахь ду, тӀаккха дегӀан там хилар, самукъадалар, нехан бӀаьрг цецбаккхар, всё, и ду дахар ша дерриг адамийн. Эхартаций, АллахӀаций долчу гӀуллакхана, иштта тӀоххал сурт хӀоттийча, кхачам хеташ. نسأل الله العفو والعافية. تقاليد متوارثة. Шайн дайшкара дуьйна хьаоьцуш тайпаналлаш тӀаьхьо еш вовшийн. ХӀокхеран да эла вара, юха цуьнан кӀант, хӀара ву хӀинца кхидӀа эла, хӀара дӀавели. Шайн тайпана клановый системехь шайн ирс оьцуш бара уьш тӀаьхьенна. ДӀориг дӀаваьлча, следующий хӀотто шайн таг волуш къамел дан. Юха, توجه نشاط الفرد المادي والأدبي. من الخطأ أن تحسب مكة يومئذ قرية منقطعة عن العمران. ГӀалат ду хьуна боху, ГӀазали вара дуьйцу. Доккха гӀалат ду хьуна Макка ю моттар цу хенахь боху. Кхин йолчу аренаш, яъни кхин йолчу шахьаршах дӀа а хаьдда, и юрт ю моттар, гӀалат ду иза. في صحراء موحشة, ша цхьалха гӀум аренашкахь, пустынехь, эрна арахь цхьа юрт яра иза, кхин йолу пачхьалкхаш дӀа а хаьдда, нацкъара, адам тӀе а ца кхочуш, яъни Макка пустынехь ма ю, ваьккхина гӀамарш ю, дича хӀума яц, яъни хӀинца йийнарг йоцу. ХӀетахь муха ле, цхьа дича хиш долуш меттиг ма яц, Замзам доцу. Яъни, ТӀаккха ойла йичи, цу хенахь, пайхамар Ӏалайхиссалам вогӀучу хенахь, эрна арахь, гӀамаршка оццул генахь нацкъара лаьтташ йолу Макка, царна догӀу цивилизаци йолуш йолу Перси, Византи уьш дикка генахь ма ю? Дикка генахь ма хилла уьш. Шина кӀирнах, кхаа кӀирнах, баттахь некъ, 40 дийнахь некъ бан безаш, тӀе граници кхача, царна тӀе кхача генахь ма яра пачхьалкхаш къежаш. Хьатта дазонаш царна кхин герга далахь, делахь гӀаланаш йолчу кхаьча гена дара пустынашкахь. Хьуна и дага ма догӀийла боху хӀокхо, гӀалат ду хьуна боху, Макка цу хенахь, иштта нахах дӀа а хаьдда, эрна арахь гӀала ю, хӀан-хӀа, боху цо. لا تحس من الدنيا إلا الضرورات التي تمسك عليها الرمق. тӀаьххьара са ийзош бала гӀерташ нах болуш, царна уггар цхьа вала ца вала оьшуш йолу хӀума бай карахь йоцуш, иштта дер моьттуш ма вац хьо боху, боху, كلا, бакъ дац боху иза. إنما شبعت حتى بطرت, и яттӀал чӀогӀа кураллица юьззина яра иза. Яъни, оццул нацкъар яра аьлла, дӀатесна гӀала яцара и. Инзара адам лаьтташ, нах тӀе а йохуш гӀала яра иза. وتنازعت الكبرياء, кураллин дай шайна чохь къийса а луш, кураллаш еш, حتى تطاحنت عليها, вовшийн цу тӀехь атталлаш еш. Вовшийн ата а воцуш, ну, чӀогӀа, кхин а чӀогӀа вовшийн волу, кхин чӀогӀа цхьа бохьа а вохуш. وكثر فيها من تغلغل الإلحاد في أغوار نفسه حتى عز إخراجه منه. Шен дегӀа чуьра шен са арадаллал чӀогӀа, и кураллий, соьассий, и хӀума чӀогӀа илхьад, дуьхьал бовлар, вовш, и хӀума чӀогӀа даьржина. Уьш бара цу хенахь, بين عم عن الصواب أو جاحد له. Нийса дерг, нийса дерг харц дарний оцу юккъахь. وفي هذا المجتمع الذي لم ينل حظا يذكر من الحضارة العقلية بلغ غرور الفرد مداه. Яъни, цхьанне цивилизаци, хьекъал долу цивилизаци цхьа дакъа ца кхаьчча аьлла. Хетчи, делахь яра и меттиг цигахь, хӀора хьаваьккхича, шен гӀайите дӀакхаьчча генаваьлла, кураллица, ахчаца, таронца, сакъерарца, самукъадалар оцу хӀуманна гена кхаьчча. ووجد من يسابق فرعون عتوه وطغواه. Оцу ФирӀавнас шайн боьхаллехь, шайн боьхаллехь, шен тӀехваларехь, оцу ФирӀавнас къийса луш нах болуш меттиг яра. Яъни, оцу ФирӀавн санна ду, ша Дела ву аьлла гена бевлла нах шена чохь болуш гӀала яра иза. Яъни, оцу хьоле тӀе маца волу стаг, шен шорта ахча а хилча, лайш а хилча, куьйга кӀелахь нах а хилча, дукха вуьзна хьераваьлча хуьлуш ма дуй, тӀугӀян дуй, дукха тӀехвалар, хӀунда аьлча аьтто боцург хийла дукха адам ма ду, Дала аьтто а ца бина тӀехвала йиш йоцуш Ӏаш. Вайн чӀогӀа дика стаг хилча, вай коьрта куьг хьоькхуш лелош волуш, кхана Ӏуьйре цуьнан аьтто карабахахь, хӀокху дуьнен чу цунах ФирӀавн хир волуш, дукха бале ер йолуш хӀума. Иштта адам кӀезиг дац, Дала шен низам латтош ма дуй дуьнен чу. Цхьаболчара ризкъ ло, вукхара ло, цара хӀун до хьожа. فما من ظالم إلا سيبلى بأظلم. Цхьа а зуламхо ца вуьту, цул воккха зуламхо тӀе ца тосуш. Делан суннаташ, Делан закон ду. Адам цхьана бале ваьлча, зуламе ваьлча, цул воккха зуламхо кечвой Дала, и тӀе тосу цунна, вовшийн иштта тӀе тосу зуламхочун кхин зуламхо. ИтлакъанӀ дӀа а хоьций зуламхо вуьтуш вац Дала. Цул воккханиг коча а воуьйтий, дӀавоккху иза, равновесие иза Дала латтош халкъ шу. قال عمرو بن هشام معللا كفره, ша кафир хӀунда ву бахьана дуьйцуш дийцинера боху цо кхидӀа. برسالة محمد عليه الصلاة والسلام, элчан, пайхамар деана долуш долу элчаналла, цуьнца ша иман ца диллар Ӏиллат шен бахьана хьадуьйцуш, Ӏамр бин Хишамас дийцинера боху. Ӏамр бин Хишам мила ву? Мила ву? Абу ЖахӀил волуш ву. Абу ЖахӀил, цуьнан шен цӀе Ӏамр бин Хишам ма яра, бусалба наха аьлла ду цунах Абу ЖахӀил. Сонта да, Ӏовдалан да, олий олу вай. ЖахӀил боху Ӏарбойн лугӀатехь хӀума ца хууш волу Ӏовдалх олуш дац, дукхачу хьолахь. ЖахӀил цхьа ойла а ца еш, цхьа буьрса хӀума деш волу стаг олу жахӀил. Масала, хьимар, хьимар хӀокхара дов даьлча олий, вир ду олу. Вир даимна Ӏарбоша инкар еш лелийна дац массо а хенахь. Цхьайолчу меттигашкахь вир онда стаг олуш ву кхара. Вир санна онда стаг вай ма олий. Цкъа сан вир санна амал ю хьан олу вай? Вай ма ю нохчийн балагӀат вешан. Цу правилаш, къаваӀидаш вайн ца йозахь, вай вешан ма леладой. Вир санна амал йолуш ву и стаг аьлча, тӀаккха сийсазвеш хуьлу вай. Хуьлуй цхьа инкарло ярний, зам еш олу вай. Вир санна амал ю, яъни цуьнан вон амал ю боху иза. ХӀуманна дуьхьал ву. Вир санна онда ницкъ болуш цхьа стаг вара аьлча, и Ӏоттар ца хуьлу, хӀунда вир выносливый ма ю, онда ю. И санна Абу ЖахӀил аьлча, цхьаболчара аьлла, Абу ЖахӀил дин дуьхьал ваьлла дера бусалбачу наха аьлла цунах. Цхьаболчара аьлла, хӀа, бусалба бохучара олуш хуьлу цунах, цо цхьа иштта ойла а ца еш, цхьа гурс олий цхьа, да, доккха хӀума хеташ, цхьа иштта хӀума до дера аьлла. Амма делахь хӀокху Ӏамр бин Хишам вара ву-кх Абу ЖахӀил. Я ша кафир хӀунда ву, элчанца, Ӏалайхиссалам, цуьнан рисалатан дуьхьал ваьлла хӀунда ву, бахьана, шен бахьана цо хьадуьйцуш аьллера боху: «زاحمنا بني عبد مناف في الشرف». Оцу Ӏабд Манаф тӀаьхьенца даим къийсало къурайший ма бу уьш. Делахь Кланаш чохь а шайн гараш ма хилли, Ӏабд Манаф тӀехь йолуш болуш, вукхун тӀехь болуш, Бану Умайя болуш, уьш шайн дайш царна бара, церан гараш ма дара цу Къурайши чохь. Оцу Ӏабду Манаф, Ӏабду Манаф хӀорш муьлш бу? Ӏабдул-МутӀалиб, цуьнан бераш, уьш бу Бану ХӀашим, ХӀашим, цуьнан вежарий, эцу гонна дӀаберш бу. Цаьрца даим къийсалуш дара шаьш боху Абу ЖахӀилс. «حتى إذا صرنا كفرسي رهان». Хьалхийла къийсалуш йолу хохк говраш санна, даим къийсалуш, хьалха йолу ши говр муха хуьлу, масала, къийсалучу хенахь? Го боккхучун гина вайн, цхьаъ хьалха йолу, важа йоьду, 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 хӀокху круге хьалха йолу. Иштта даим цхьаъ хьалха йолу, важа. Иштта цо ташбихь хӀунда далийна, хохк говраш санна къийсалуш дара шаьш. Яъни нагахь уьш хьалха бовлар, хӀокхара шаьш хьалха йоккхуьйтуш нислора аьлла гӀерташ ву иза. Яъни даим хьалха боьлхуш бара уьш аьллехь ма, хьала тӀулла хьалха яра цуьнан цаьрца. Делахь хӀокхахь боху, хохк говраш санна къийсалуш дара шаьш боху. Дукха хьолахь хьалха бевллаш балахь, юккъера шаьш хьалха эккхийта цхьа цуннаш тӀехь боху, куралла еш ву иза. Ибн ХӀишамас боху, Абу ЖахӀил ву хӀара. Шарафехь, сийлаллехь къийсалуш дара шаьш, даимна Ӏабд Манаф санна. قالوا, цара хӀинца элира-кх, элча гуч ма велла. ХӀинца къийсалучохь хӀоттар ма йиннехь: «منا نبي يوحى إليه». Шега вахьйу деш пайхамар ву тхо-м аьлла. Яъни хӀокхара хӀинца иман диллина боцучара бохуш ду пайхамарца. Цуьнан цӀийнах болу гергарчара. ХӀинца хӀорш къийсалучу хенахь, ван веана цхьамма, тхо чӀогӀа дой, дӀавала хьо чӀогӀа, тхо дукха чӀогӀа, муха ду? Тхоьгахь тхайн Дала рисалат доссийна элча а ву вай. Яъни тхан элча ву, шу вац, шу тайпа, шу гар чохь. Эццахь тӀаккха элча бакъ вуй хууш ма дара Абу ЖахӀил. Цхьа а шеко йоцуш, элча бакъ хилар, и пайхамар хилар тешна вара. Делахь Ӏиллат хӀокхахь цо ма баккха. Шен кофир хилар бахьана ша хьадуьйцу шуьга. Шаьш даим оцу Ӏабд Манаф тӀаьхьенца къийсалуш дара, хӀокхахь хьа ца далий, цу кхечу меттехь аьлла ду. Цара хӀора хьаьж долчу хенахь, хӀора хьаьж долчу хенахь, 100 эмкал йийра цара нахана. Просто так, е-е, комаьрша нах. Оцу хӀуманна чӀогӀа куралла еш ма барий, Ӏаьрбо. Комаьрша нах аьлчи, шел комаьрша цхьа а ца хилийта гӀерташ, оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа бара уьш. Цхьамма 10 эмкал йийра, ша воьдий 20 йийра. Цара 50 йийра, шаьш 100 йийра. Иштта даим къийсалуш, хӀокхара хӀинца, масала, муха хуьлу Ӏабд Манаф, цхьа вафташ хьаяьхкина хьаьж деш. Цаьрга шаьш комаьрша бу алий, тухий 100 эмкал йийра. ТӀаккха ша 200 йийра. Цара 100 йийра, 200 йийра, цара ени валахь. Наггахьара хьалха ма яра. Цкъа а хӀокхунна таро йоццург дора вукхара. Зам-зам церан карахь дара. Цара хи мала до, хӀунда аьлча динчу эмкал йоьду, я дӀайоькху. И ша дерг лелош дерг, кураллина лелош ду цара, шараф езаш. Яъни, кхушара Ӏамр бин ХӀишамс 100 эмкал йийна, охо, авал цо, ахьа дерг жижиг даийна цо, дукха нах бузийна. Орчел ду, тӀебахийти оха кхушара, наха дийца до, вачалкхаш, тайпанаш дӀа ма доьду. ЧӀогӀа комаьрша нах васту иза Абу ЖахӀил вара. И олу и шена алийта гӀерташ, оцу мангахь къийсалуш, Делан дуьхьа, дин дуьхьа, иза дац цара. Ша комаьрша ву алийта гӀерташ. Оццул чӀогӀа и комаьршалла бохуш долу куралла еш бара уьш, писволу стаг царна юкъахь ван вуй те аьлча санна, оццул Делан дуьхьа доцуш. Делан дуьхьа доцуш, иштта харжаш ву цара тӀаккха. Зохо ма бахьа. Тхох пайхамар веана, эли цара баха а бахана: «والله لا نؤمن به», элира шаьш. Оха Дела волчу агӀо ма йо, цуьнца ийман дуьллур ма дац. Хьан, хьан цоккхахь, валлахӀи, АллахӀ дуй бийцу. АллахӀ тешаш, АллахӀ вуй хууш стаг вуй иза. ТӀаккха тавхьид ар-рубубийя, тавхьид ал-улухӀийя олуш ду кху Ӏакъидатехь. АллахӀ как Рабб хилар санна къобалдеш, Дела хилар. Яъни АллахӀ ву я вац аьлла. И спор хилла яц. Элча, Ӏалайхиссалам, и спор къасто цаьрца веана а вац, АллахӀ вуй царна хууш дара. ХӀокхахь хӀокхо Абу ЖахӀилс дуй ма бина: «والله لا نؤمن به». АллахӀ дуй ма бу оха иман ца дуьллу цуьнца. Дала ваийтинарг ву аьлла. Признать ца до шаьш бац. ХӀунда? «ولا نتبعه أبدا». Цкъа а оцу Мухьаммадан тӀе хьадозур ма дац тхо. «إلا أن يأتينا وحي كما يأتيه». Цуьнга санна шайна тӀе вахью даллалц. Яъни выборочно ду моьттуш пайхамар. Хьо гӀайрин Ӏабд Манаф, кхайра кӀантах пайхамар хилла, тхо хӀунда вац пайхамар? Дала и тхайга ваийталц, оха цуьнца иман дуьллу, хӀинца Далла шарташ хӀиттор ду белларш. ТӀаккха, хӀинца хӀокхахьа сонта хилар цуьнан Абу ЖахӀил и хьакъикъатан Ӏовдалаллица цуьнан сифат хилар хӀун ду? Ихтияре шен лаамца къахьега пайхамар хилла вац хьан, мел дукха стаг ву къахьегарх, цунах цкъа а пайхамар хир волуш вац. Пайхамар Дала ша ваийтуш ву, къаста ву и халкъ чу. Масала, стаго шортта бег йича, чехка волуш стаг хилар ма ву иза, вуй? Цо шортта бург йича, известный чемпион хилар ву иза, кхечо санна къахьегча. Цо шортта буйнаш беттахь, Тайсон санна ринг юкъе ваьлла, гӀараваьлла тӀемало хилар ву цунах боксер. Кхидолу белхаш мадди долуш долу, адам тӀекхуьуш долу хӀума, муьлхха хӀума ахь кхочу гитара а йохьуш леха волахь, цхьа ханжаца карабоьрзур бу, моллин эттахьаг санна. Ай карадоьрзуш долу хӀуманаш, касби царна догӀучу дуьнен чу хьадолу хӀуманаш ду, дуккха хӀуманаш дина Дала хьоьга а далуш. Муьлххачу адаме кхечунах терра, и санна известность дӀа а хӀотталуш, дуккха а цо санна къахьегахь. Масала боху. Но пайхамаралла, ахь мел дукха Ӏибадаташ дар, ламаз дар, сагӀа даккхар, ахь Делан некъа гӀазоташ, хӀуъу уггар лекха Ӏамалш ахь йичи, цкъаллиг цкъа пайхамар хир вуй цхьана сагах? Хир вац цхьана. ХӀунда иза ихтияри, шен харжамца лаалийна хуьлуш хӀума дац иза. Я цхьаммо стаг деха а доьхий хуьлуш хӀума дац иза. АллахӀа ша деллачун бен дац иза. АллахӀа луш долу хӀума ду иза. ХӀокху сонта стагана хӀун боху кхо? ХӀинца дӀо тайпанаш къийсалуш волу. ХӀара кхарах Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, шен тӀе вахьйу ду шайх пайхамар веана боху. Тхуна а веза пайхамар, тхай тайпа гарах. ЗӀора и луъ-луъуш волчу тайпанах дӀаэлира пайхамар вахийтар ма дац. Вахийтар далахь, АллахӀ вахийтинарг цхьаъ бен вац Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан гара валар, цуьнан дуьхьал валар, дин дуьхьал валар. И бен бахьана дац. Айн шен шарафехь даим къийсалуш вара, хӀинца шараф гӀела ма елла цуьнан, пайхамар кхарах а веана хӀинца. Оцу комаьршаллиций, майраллиций, доьналлиций, оцу хӀуманаш тӀехь къийсалуш бара уьш даимна. Абу ЖахӀил, хӀокху уммат ФирӀавн ву аьлла-кх элчано, хӀара вай вуьйцуш Ӏамр бин ХӀишам ву иза. ХӀокху умматна, шен умматана элчано, ФирӀавн ву иза аьлла. Стаг ву-кх и? Оццул Дала неӀалт аьлла ву стаг. И ФирӀавн а нах куралла еш долчу гӀиллакхаш тӀехь нахаца къийсалуш стаг а хилла иза кхин. Вай ма-аллара, нах 100 эмкал йиш, 200 эмкал йиш, сагӀина йиш а бохуш. Яъни шена цӀе яккхийта Абу ЖахӀил хӀокхо, Ибн ХӀишам хӀокхо, хӀокхо яа. Уьш комаьршалли тӀехь, масала, дукха хӀума дӀадала, Делан некъа далур дац цуьнан, делахь шайтӀан некъа тӀехь гӀаравалий, цӀарний дало-кх дуккха нах, тахана хӀун бу иштта хӀума далуш. Ахь цуьнан цӀе а яьккхина, хьенехо дина алахь, цо миллионаш дӀахоьцур долуш дукха адам ду. Ахь къайлаха тӀе а вахана, АллахӀ дуьхьа иштта гӀуллакх дахьара аьлчи, цо хьайн киснан тӀаьхьа туьма цунна дӀадаллал хьол тӀе а волуш, вуй, вухий, кхералой да. ХӀунда цунна и лиъчи да ца ло цуьнан, хӀунда Дала къобалдеш дац, Дала гӀоьттуш дац, тавфикъ ца ло Дала шен некъа тӀехь, ша реза волчарна дала, ният ца хилчарна. Юха Ӏамр бин ХӀишамса дийци шен керста хилар бахьана. Оцу хьал чохь бара уьш, хӀинца хӀокхо хӀунда дуьйцуш ду ша дерриге? Маккахь долу хьал, Элча, Ӏалайхиссалам, валий, оцу хьола тӀехь бара уьш, тайпанаш царна вовшийн къийсалуш, тхо чӀогӀа дуй, шу чӀогӀа дуй, оцу хӀуманна дукха чӀогӀа кӀорге бахана, хьан царна тӀаьхьарий хилла. Пайхамар гучуваьлча, хӀинца царах хӀунда ваьлла боху, оцу тӀехь царна Делаца къийсабаллал оццул хьерабевлла бара уьш, оцу хӀуманна тӀе бовлу тайпанаш, оцу хӀуманаш тӀехь дуй, оццул гена бара. Юха. وزعموا, цара аьллера, яъни дуьйцина боху, أن الوليد بن المغيرة, Валид ибн МугӀирас аьллера, قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчане аьлла веанера Валид бин МугӀира. Мушрик. Элчега аьллера цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لو كانت النبوة حقا», хьо пайхамаралла хьоьга дара и бакъ хиллехьара, «لكنت أولى بها منك», хьоьл а со гӀоле вара и хила аьлла. Со хила везаш вара пайхамар хуьлуш хилча аьлла, ван веана Валид ибн МугӀирас пайхамарца. ХӀунда? Бахьана хӀун ду, хьо хӀунда хуьлуш вара? «لأني أكبر منك سنا». Хьоьл воккха ву со шерашкахь цкъа делахь. ШолгӀа делахь, «وأكثر منك مالا», хьайчул дукха ахча ду со. Яъни, ахча дукха хилча, я шераш дукха хилча, луш хилча, ма, оцу Валидал къена нах хир ма бу оцу Маккахь. Къеначунна луш делахь. Къаналлица паччахье тахана дуьнен тӀехь цхьаволчунна ма моьтту, ша исключительно а хилла хӀоьттина ву оцу метте. АллахӀ, пурбанца бен цхьа а метте, цхьа а дарже, цхьа а гӀант тӀе ваха хууш ма вац стаг АллахӀ пурбанца бен. Изан хьол стаг ша шен дарже кхаьчна, шен ницкъаца санна моттахь, шераш даржехь дукха хиларна кхаьчна хилча, муьлххачу паччахьал къена нах мел дукха хуьлу цуьнан пачхьалкхаш хуьлий? Хьекъал чӀогӀа хилла кхаьчна хилча, цул хьекъал дерг мел дукха хуьлу? Майралла къоьжуш, майралла цул везаш мел дукха бу? Делахь Дала оцу хӀуманца луш дац и. АллахӀ ша къаставар, Шена луучунна луш ду иза. Элчанна цо ма-даллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар гӀоле волчун, уггар дикачун делла. Делахь вукхунна моьттинера ахча шен цунна, шечул дукха хӀума дац цунна, пайхамар хилча. Пайхамар хилча, цунна шорта хила ма деза бах цунна. Ша хиллал хуьлуш хилча, пайхамар Дала ваийташ хилча, ша хила везаш вацара, шерашкахь хьоьла воккха ву со, цкъа делахь, чӀогӀа делахь, ахча дукха а ду шен, тайпа доккха а ду шен. ХӀара мантикъун иблисия. Оцу шайтӀан иблис мантикъ ю иза, цуьнан логика, цуьнан кхетам бу иза. ХӀунда? Дуьххьара и аьлларг шайтӀа иблис ма ду иза, аӀузу биллахи минаш шайтӀанир ражим. Ана хайрун минху. Адамал гӀоле ду ша. Яъни ша хила деза къастийна. Ахь ша цӀеначу цӀарах кхоьллина ду, ахь и тӀийнах, поппарх кхоьллина. Поппарх хьакхоьллина волуш волу, цул а ша гӀоле ду, ана хайрун минху. Дуьххьара аьлларг иблис ду. Цунна тӀера дуьйна хӀара дуьнен тӀехь хьадогӀуш мел ду къематде даллалц хилла хир болуш бу и нах. Ша гӀоле хеташ кхечарал а. ХӀунда? ХӀун меттахь кхо аьлларг бидӀат дарий, яъни юкъа хӀинца юкъадаьккхина дарий иза? ХӀокху Валидас аьлларг. Ша хьоьлла воккха ву, шен даьхни дукха ду, ша хьоьлла гӀоле ву боху. Къуръан дуьзна ма ду оцу масалех, масалан. Хьуьлла сахьибул джаннатайни вайн Дала сурат Кахфи чохь вуьйцучу хенахь. Ва хӀува юхьавируху, шен накъост лулахочуьнца къийсалуш цо хӀун элира цуьнга? Ана аксару минка малан ва аӀаззу нафара. Со хьоьлла дукха даьхни долуш ву, дукха тайпа долуш ву со. ХӀара хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалам, вале дуккха хьалха хьалхалера умматашкахь хилла долуш долу хӀума ма ду Дала. Вадриб лахӀум масалан, я Мухьаммад, дийцал царна масал. Оцу шиннах цхьанна ша бошмаш а елла, юккъахь кӀаш долуш, хурманаш а йолуш, юккъахь ша татол а эккхийтина, шорта даьхни а долуш, шен стом хилла волуш волу стаг шен лулахочуьнца къовса а велла, цо бохуш хӀума долуш, коча а вахана: «Ана аксару минка малан ва аӀаззу нафара». Со хьоьлла дукха ахча долуш ву, сан чӀогӀа тайпа а ду тӀехӀотта. ХӀара мантикъун иблисия, шайтӀан кхетам бу иза. Оцу шайтӀано дуьххьара «ана хайрун минху» цигара хьадогӀуш ма ду иза. Ша кхул гӀоле ву аьлла. АллахӀа оцу цхьана Ӏасалле царна ма даьккхина шех. Цунна ша шех тамаш бина де, цо ша шех куралла йина де, шен дегӀах. ХӀунда ша цӀарах ву аьлла, латтах ву аьлла. Ша цул гӀоле а хетта, АллахӀа хаьржинарг, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волушшехь, АллахӀан хьалха къовса а делла, мила дара иза? И ала, ша кхул гӀоле ду аьлла. ГӀоле дерг хӀуш АллахӀ ма вара. И санна цу тӀера хьадогӀуш ду и история, хьо хьаьжча, ша кхул гӀоле ву, ша кхул Нухьега аьлларг дуьххьарлера элча ву иза. Цу тӀера дуьйна массо а пайхамаршна дийцаршка хьажал, цара мушрикаш аьлларг, фасикъ наха цара аьлларг, тхо тхуна шул гӀоле ду. Яъни, кхечу вай дийцаре хьаьвсича, шайна паччахь ваийтахь, «Нукъатил фи сабилиллахӀ», ав Делан некъахь жихӀад дийр, тӀом бийр бара пачхьалкх йийр яра шаьш аьлла, бану Исраилаш буьйлабеллачу хенахь, АллахӀ Дала ТӀалут ваийтина шуна пайхамар, пайхамар ву элира церан волуш волу наби волу, церан заманахь хилла волу пайхамар ву, Къуръанчу дийцар ма ду. ТӀалут хӀара харжа боху Дала шуна паччахь аьлла. Вай, ТӀалут муха хир ву тхуна паччахь, цуьнан ахча дац. Тхол къе ву. АллахӀ Дала ша дегӀехьара, хьекъалехьара чӀогӀа вина вари боху, ахча деллера ша ца боху, Далла дан ма дуй цуьнан лаам. Дала хьекъална чӀагӀ вина иза, могушаллина а онда вина и ТӀалут. Иза адам къовсалучу хенахь даимна со чӀогӀа ву, со гӀоле ву, я сан тайпа чӀогӀа ду аларца, иза шайтӀан АллахӀна уггар ца дезаш, уггар дакъаза валар дуьххьарлера шаг ю иза. Адамна ша кхечарал гӀоле хетар, шен хьал мехал гӀоле хетар, ахчанца хили, толаш хиларца хили, хазаллица хили, Ӏилма хиларца хили, цхьа а башхо йо яц. Шен дегӀах Ӏужба хилла тамаш бина волуш волу стаг ша-шех цецваьллар, АллахӀ чаккхе чӀогӀа вон йо цунна. ХӀунда юьххьехь дуьйна шайтӀан некъа тӀе волуш ма ву, «Ана хайрун минху», со цул гӀоле ву. «Ана аксару минка малан ва аӀаззу нафара». Со хьоьлла дукха ахча долуш ву, сийлахь тайпа долуш ву ша. Иза ма дара Абу ЖахӀил элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбе веанчу хенахь: «Я Мухьаммад, хьо элча ву». Шайца къийсалуш шаьш муьлш ду ца хаьа? Юха Ӏамр бин ХӀишам ву къийсалуш. ХӀокху аренгахь ша хӀун дийр дара хьайна Маккин гондахь, я Мухьаммад, шена лиъча? Шен тайпанца куралла еш ву юха Абу ЖахӀил. «ولو شئت لأملأن هذا الوادي خيلا جردا ورجالا مردا». Шена лиъча ша, Абу ЖахӀил, хӀара вади, хӀара аре хьалаюзур ма яра ша, خيلا جردا, лан тохаза говраш, бекъанаш ю-кх уьш. Яъни, кегий бекъанаш, хӀинца яккхий говраш Ӏадуьтуш ю цо. Лан тохаза йолу бекъанаш, цхьа тӀе а хааза йолу. И аре хьалаюззал дукха хилча, цуьнан говраш мел дукха хила еза, еза? ХӀунда аьлча шина говр хьайолуш ма ю бекъа, боршанасте. И боршанасте къеннаш ерг дӀаяьхьна цо лан тоьхнаш. Лан тохаза йолу бекъанаш ша хьаялийча, боху цо. لأملأن هذا الوادي, хӀара вади хьалаюзур яра ша, хӀара аре, خيلا جردا, цхьа а лан тохаза йолу, тӀе а хааза йолу говраш хи, ورجالا مردا, юьхь тӀе чов база кегийчу нахах хи. Яъни зударий, баккхий нах, тегарий ша бийца а ца буьйцу, просто маж ялаза долу шайн бераш хьагулдеш хӀара аре юзур яра ша, чӀогӀа ву ша боху маьӀна ду цуьнан. Ткъа Дала хӀун жоп делла цунна? فليدع ناديه, хьан кхайкхадалахь шен нах. Хьабалабе шен говраш, хьаялае шен чоьш довлаза долу кегий нах, хьабалабе. فليدع ناديه. Хьабалабе шен нах, хьагулде ша бохуш дерг, боху Дала. سندع الزبانية. Ша тӀаккха жоьжахати маликаш далор ду-кх Дала. Забания, жоьжахати маликаш ду. Дала кийрахь дегнаш доцуш кхоьллина, дегнаш боху къинхетам. Дала къинхетам беллехь, царга Ӏазап далур дац жоьжахати. Жоьжахати тӀехӀиттийна ду уьш, Делан омрана муьтӀахь долуш маликаш ду уьш. Делан омрана Ӏеса хуьлуш ду. سندع الزبانية, ша маликаш хьадохкуьйтур ду лаьтта, боху Дала. И аьллачу хенахь кхеравелла юхавелира Абу ЖахӀил. ХӀунда? И элча вуй хууш ма вара иза, бакъдеш вара иза. Делахь куралла юха ца вуьту. لأملأن هذا الوادي خيلا جردا ورجالا مردا. Ша, амрад бохучух ду мурд. Яъни, чо балаза, куьйса боху маьӀна. Куьйса кегийчу наха, и лан тохаза говрехь аре юзур ю, яъни, шен тайпа оццул доккха ду, даьхни, и ши хӀума ду цо даим дуьйцуш. Ӏарбой куралла яра и цу хенахь. И уггар яьржинчу хенахь, адамийн уггаре декъаза, дакъаза доккхуш долу хӀума тахана а хьалха а ду иза. Сан тайпа гӀоле ду цу чул а, хьо тайпана мила ву, хьайна хьо дӀавала шу хӀун ду. Шу муьлш ду, уьш ду. Хьо кинишки ду, шу суьйлий ду аьлла ду. ХӀа, дика ду, хьо мила ву, хьо нохчи ву, дика ду. Ткъа хӀинца хӀун ду, хӀун дина дика ву хьо? Мича хӀуманца гӀоле ву? Шайн тайпа даим иштта хилла ду. Шу тайпанах хӀун адамаш хилла? Мина? ХӀара тахана вайна а хууш, вайна а хууш, бовза а бевзаш вайна, даже вайх хила мегаш, таӀассуб ю тайпаналлица. Элчанна, Ӏалайхиссалам, уггаре ца езна йолу, АллахӀна уггар хьалха ца езна. 40 000 шарахь, 70 000, 70 тысяч лет Далла Ӏибадат дина ма ду лаьтта тӀехь иблис. Стигала даккхий, цул тӀаьхьа мел дина хууш дац. Цунах вайна хаийтинарг, 70 тысяч лет лаьтта букъа тӀехь, цхьаболчара аьлла, лаьтта тӀехь ког билла меттиг яц цо сужуд даза. Оццул Далла Ӏибадат дина, тӀаьхьаре цунна хӀун хилла дац шен Ӏибадатах? Цунна моьттина ша гӀоле ду. Цкъа а Ӏибадат дина вац, хӀинца бен хьакхойла вац Адаман, цунна сужуд де аьлла, Делан омра ма ду кхуьнга динарг. Кхидолу омранаш кхочушдеш ду хӀокху Ӏаьлчи, أنا خير منه, со цул гӀоле ду аьлла. Яъни, догӀу шен хьалхалера Ӏибадат царна куралла йинера цо. Иза хила тарло. Хийла стаг ша дукха Ӏибадат до, ша Дела хьехаво, ша ламаз до, ша тахӀажжуд до, ша кхидо, Къуръан дешар аьлла, ша догӀучул а гӀоле хеташ, и ца дечул а. Амма элчано ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, там болуш ду цхьана стаго дош ала, цо аьлла долу дош бахьана долуш, Дала уггар лакхара ялсаманеш вохуьйту. Цхьа дош бан аьлла дац оцу стаго. Хила там болуш бу, ша къематде, яъни, ша дуьнен чу мел ву, ша вала герга ваххал Далла Ӏибадат дина, 100 шарахь цо и динехь, ша вала цхьа шен йиссинчу хенахь. Декъаза ваьлла вала кхерам бу. نسأل الله حسن الخاتمة. Дала далар волий вай. Стага и куралла бохуш долу хӀума мискъала зарратал даг чохь йолуш цхьа ялсаманеш гӀур вац аьлла элчано. Оццул хӀума и даг чохь. Куралла хӀун ю аьлча, бакъдерг харцдар, нахана тӀехвалар ду аьлла элчано. Бакъдерг харцдар, нахана тӀехвалар. Ша гӀоле хетар. Уггар хьалха Дала шайтӀа шех даьхкина долуш долу хӀума. Ибн ал-Джавзис, Дала къинхетам бойла, ма-аллара: вай да Адам цхьана къа царна Дала ялсамани чуьра араваьккхина, цхьа Ӏоза Дала бохург нарушить дина цо. Оцу хӀуманца Дала ялсамани чуьра араваьккхина, хьайн къиношна царна тоба дина а воцуш ялсамани чу ваха гӀерташ ву хьо, ай Адам ван. Яъни бохург хӀун ду? Цхьа къа бахьанехь Дала бохучунна вай цхьа Ӏоза и дегӀан мел аьлла ялсамани чуьра и араваьккхина хилча, лаьтта тӀехь Дала бохучунна тӀехвуьйлуш мел дукха ду? Оццул ша тӀехвуьйлуш, тоба деш волуш ялсамани чу ваха гӀерташ верг, иза хьекъале дуй те? Цхьана хӀуманца араваьккхина хилча, 12-13 эзар эцна, жугӀа гӀерташ къинош, тоба деш воцуш. نسأل الله العفو والعافية. Юха, وقال الجزائري, чо боху кхидӀа, حفظه الله, Дала латтавойла иза. Хьанна цо яхӀуда аьлла, хӀинца волуш волу бохуш ду цуьнан. ما ملخصه, цуьнан доцца аьлча. ومن جملة العادات السيئة, боьхачу Ӏадатех дара Ӏарбойн, التي هبطت بالمجتمع العربي قبل الإسلام. Ислам дин дӀадоладалле, Ӏарбойн общество, церан гуламна жамӀ юкъахь, уггар даьржина долуш долу боьха Ӏадатех дара хьалхарниг, القمار. Къимар, иза азартная игра ду. Карз бохкуш долу ловзар ду. والمعروف بالميسر, майсир олуш девзаш ду иза. وقد حرمه الإسلام, ислам дино и хьарам динера азартная игра, بآية, аят, سورة المائدة чохь ду аят. يا أيها الذين آمنوا, ай, ийман диллина нах, бусулба нах, иза шардаьш дара. إنما الخمر, малар вахош долу, والميسر والأنصاب والأزلام, хӀорш ша дерш ловзарш ду. Яъни шай-шай цӀераш йолуш, пхерчех ловзарий, тӀаккха жаӀаш гонда юккъе цу буьллий, цуьнан баьлча, цуьнан цхьа, Делан совгӀат долий, цхьа хӀума юьйший. Бес-бесара играш хилла уьш. Но хӀокхахь дуьйцуш дерг майсир, ансаб, азлам, уьш ша дерш ловзуш долу азартная играш ду, церан шай цӀераш. رجس, боьха ду-кх иза, боху Дала, من عمل الشيطان, шайтӀан балхах ду иза. ШайтӀано Ӏехийна. فاجتنبوه, цунах херадовла шу, генадовла шу, ларло шу цунах, боху Дала. لعلكم تفلحون, тӀаккха шу декъал хила. Цунах генадовларца, херадовларца, Ӏаддитарца шу декъал хила. Оцу аятца Дала хьарам дина ду уьш, боху. Царна юкъахь уггар гӀардаьлларг хӀетахь Ӏехийна бу азартная играш, чӀогӀа лелош бара уьш. Цхьаъ и дара. ШолгӀаниг شرب الخمر, къаьркъа малар дара церан. Къаьркъа, ай, вахош, вино ду иза, коньяк ду иза. Цунна мел дукха цӀераш елахь, كل مسكر حرام, хӀора вахош хӀума хьарам, оцу чу лоцуш ду. Мел долу анваӀаш. Къуръан чу цхьана меттехь амаретто мала мегаш дац аьлла, цхьана меттехь кагор аьлла цӀе ца яздина, цхьана меттехь вино ца аьлла, цхьана меттехь къаьркъа ца аьлла, цхьана меттехь на троих аьлла ца хьахийна, церан цӀераш ца хьахийна, я спирт ца аьлла цунах, я кухьул аьлла дац цунах, хӀун ю хьахийна? إنما الخمر. Хамр хӀун ю ша? Темсе хьадоккхуш долу мотт бу, вино. Муст далийтинчул тӀаьхьа вахош долу. Иза كل مسكر حرام аьлча, элчано хьадис тӀе йохуш. ХӀора вахош долу хьарам ду. Иза пиво хили, важа хили, шегахь шеца 1%, 1% вахош долуш долу хӀума шегахь далахь, иза хьарам хилар. ХӀокху аятца ду. И малар хьарам ди, ансаб, азлам, майсир, и шайл, и азартная играш ду уьш. Уьш ша Ӏамал шайтӀан белхах ду уьш, цунах херадовла, шайн декъал хила. ХӀокху аятца хьарам ди ду. Иза чӀогӀа хила, ша шолгӀа дерг, и малар-мелар чӀогӀа дара церан, والاجتماع عليها, цу тӀехь гулбалар, вовшах бетталуш, хӀора сарахь компанеш. ХӀинца дуккха бусулбачу нахана даьлла ун ду иза, керстанчу нахана дера. ТӀедаьлла. ХӀора сарахь цхьана кафеш, ресторанаш вовшах бетталуш, къаьркъеш муьйлуш, маларш муьйлуш. نسأل الله العفو والعافية. Иза чӀогӀа дара церан. والمباهاة بتعتيقها. И шортта латтарца куралла еш, яъни, вино подвал чохь латтийча, хӀорд чохь чӀогӀа ма ло, шо шаре мел долу, шо шаре мел долу. Иза кхин чӀагӀдеш, وغلاء ثمنها, тӀаккха цуьнан мах айбеш. Хьан догӀу вино хӀара? 10 шо выдержка йолуш вино ду, гӀай-гӀай, хьан даийтта тӀаккха, мах хьала ма болу цуьнан. ХӀунда? ХӀара хӀинца даьккхина дерг, мустаделла дукха хан яц, но хӀара мустаделла 10 шо ду, подвал чу латтийна ду хӀара. Хьан дара тӀаккха? Хьенех динарг Ӏабдул-Ӏузза волчохь кхин цхьаъ ду, хьан деана вино, хьан кховдаделла, хӀун ю хӀара? ДӀавала хьуна, 15 шо выдержка ю. ХӀара-м Нухьан заман дуьйна латтош ду шаьш бохуш, дуй, кураллаш еш. О, хьан да, тӀаккха ставкаш дӀахӀитта, оп, оп, кто больше, ша ло бохуш, и хьа а оьцуш. Цуьнца куралла еш, мубахьат боху, цуьнан и дукха латтадарца дуй, хьан дохьий, и дукха латтийна мел ду, цуьнца чӀагӀо куралла еш, шолгӀа делахь юха цуьнан мах хьалабоккхуш. ХӀунда дукха мел латтий мах. Тахана долуш дуй, дуьйш дуй, цхьа и дуьнен тӀехь вийнаш, лелочара, бес-бесара выдержка дукха мел хилий. Тахана суна сайн бевзаш, масийтта стаг хаавелла, суна зевелла, хаа хууш, вевзаш, цӀарца мила ву хууш. 5000, 6000 доллар луш долу. Вино бай молуш воцуш ву ша бохуш, оцунца куралла еш, нахана юкъахь даржа деш. Бусулба ву, олу цо, иншааллахӀ, хир ву, гӀо дийр хир ду цо. Хьаьж дина, шозза хьаьж цӀа вахана хаа суна тӀе. Ну, цо вино 5-6 тысяч доллар кӀезиг молуш дац, значит, обычно вино дац иза. Шортта выдержка уьш 50 долларчу латтийна винчу. Иза дара иза, хӀокхаьрга кхаьчна. ХӀорш оцу хьолехь бара хӀетахь боху. И балар тӀехь просто молуш дацара, и дукха латта а дина, цуьнца куралла еш, цуьнан мах хьалабаккхара оцунна тӀехь. ЧӀогӀа. КхоалгӀаниг цаьргахь хилла долу боьха гӀиллакхаш доху хьан дагардеш. КхоалгӀаниг никахьул истибдаӀ. ИстибдаӀ боху, зудчун бехке меттиг кхечун ялар боху маьӀна ду-кх. Никахь боху, Ӏарбой лугӀатан ша хӀинца чу хьабда. Никахьул истибдаӀ аьлча, и шен зуда хӀинца хӀокхо хьадуьйцу кхунах. وهو из أن تحيض المرأة الرجل, зудчун, стеган зуда, цунах хьайз хилар ю беттан Ӏадат тӀе а кхаьчна, منهم فتطهر, цунах цӀанло иза. Яъни шен майра, шен зудчун хьайз хиллалц Ӏай, хьайзано хӀун гойту, берах ца хилар гучудоккхуш, белгало иза. Яъни бер хӀора баттахь цхьаьна хуьлуш ду. И месячный цунах хиллалц Ӏа Ӏай стаго, и хиллачул тӀаьхьа ша кхуьнан цунах хьакха а ца луш, فيطلب لها أشراف الرجال. Тоьлла къонахех стаг лахара цо ара а волуш шен зудчуьнца. Яъни хьайбане гӀиллакх ду иза. Вайн муха племенной бык хьа а яьлла, таргӀа могуш хилийта, тӀаьхье дика хилийта, цуьнан кхидӀа а гӀолий, таргӀа муха яьлла. И санна боьрша стаг лаха ара а волий, стаг шен зудчунна, من أجل أن تجنب ولدا. Оцу стагах шен бер хилийта, шен зудчо дина берийн, ша кхин а волий нахе, яъни нехан стегца лелла шен зуда. يرث صفات الكمال, и накъост санна онда, майра, гӀиллакх долуш, оьзда, хӀун аьлла дина, ахча доькъуш, комаьрша, боху, наха цӀе йоккхуш цхьа якар ву, бахьа. И лаха а лохий, ара а волий, уггар чӀогӀа авторитет мила ву, хьуьлланиг ву, хьан вадалахь хьуна сиха, дӀадерзале, олий, шен зудчуьнца а Ӏойтий, التي يحملها, яъни бер хьуш деш йолуш йолу. Оцу зудчунна важа сифаташ долуш, хӀунда вукхун дех тера хир ма ву иза, таргӀанах, бичоках тера хир ма ву вукхун тӀаьхье. Иштта и бугӀа лохий ара а волий, и хӀума леладора цара боху, أولئك الواطئون لها, зудчуьнца Ӏийначеран сифаташ цуьнгара хьаэцийта. ДоьалгӀаниг церан боьха долчу куьцех хӀун дара? وأد البنات, дийна йолуш йоӀ лаьттах йоллар. Иза дара. وهو иза بنات, وأد البنات боху хӀун ду дуьйцуш вара? أن يدفن الرجل ابنته. Стаг шен йоӀ лаьттах йоллар ду-кх, بعد ولادتها, йичул тӀаьхьа, حية, дийна а йолуш. Йолуьйтуш ца хуьлу цара, юьйш ца хуьлу. Дийна а йолуш, лаьттах йолуш хуьлу цара йоӀ. في التراب خوف العار. Эхьах кхерий лаьттах йоллар цара. Эхьах кхерар, яъни, йоӀ а йоккха хир ю, я и цхьана нахаца лелар ю, я наха тӀе пӀелг хьажо хӀума эр ду шена йоӀ бахьанехь. Я эца йоӀ а шен бохучун тӀера яьлла цхьаьнца йодур ю иза, я цхьа хьашт доцург а дина, йоӀ бахьанехь шена Ӏарбой чӀогӀа ма хилий Ӏоттарера. Яъни, шен зуда доху нахаца дӀа а яхийтина, лела а лелийна, цо бер дар доккха ма хеташ ца хилла царна. Шен йоӀ юха раз йоьду, и еш хилла, и хӀуманна тӀе. وأد البنات, и чӀогӀа дара царна юкъахь, бер лаьттах доллар. И ца динарг къонах а ца хеташ. Муьлхха ша йолу йоӀ яц цара елаш. Цара лаьттах йолуш ерг дуьххьара дуьнен тӀе яьлча бер йоӀ хилча хилла. Масала, цхьа ган, ши ган, кхо ган, тӀе йоӀ йича тӀаккха йолуш ца хилла. Симехь дуьххьара дуьнен тӀе йоӀ ма яьлла, и лаьттах йохуьйтуш хилла. ШозлагӀа яхь лаьттах йолуш, кхозлагӀа яхь лаьттах йолуш. Сумайя, дуьххьарлера шахӀид ислам динехь хилла йолу Ясир зуда, Ӏамир нана. И Сумайяс иман диллар Элчано, Ӏалайхиссалам, шен кӀант Ӏамир Элчанна тӀелелаш, Дарул Аркъам чу цхьаьнакхеташ бу аьлча, ма лелахь цунна тӀе, хӀай кӀант. Вай Дела оьгӀазгӀур ву аьлла, шайн чохь даманах вина Дела вара церан. Хьан муха, мила гӀур ву шена оьгӀаз, хӀокху хӀумано, аьлла, ша ара волча, аса нах, хӀокху вара вай Дела бохуш, цу тӀе вижа даб вахьа кхетта, кагъелла церан жахьар. Дала нана алкъ Ӏамирца. Ахьа вахьа тоьхча каглуш, шен дегӀа дола долуш воцчо, вай хӀун дола дийр ду цо? Яъни, хьекъалца боху цо. Ша шен дегӀа дола долуш хӀума яц, ахьа вахьа тоьхна, гӀор а тоьхна дӀаяхьа йо. Цо хӀун кӀелхьардохур ду? ТӀаккха хӀун боху оцу Мухьаммада вай? Эццахь цо Ӏамирс аьлларг: «Зинаш ма леладе бах, маларш ма мала бах цо, وأد البنات, йоӀарий лаьттах ма бохка бах цо», аьлча. Эццахь Иман дилларе шовкъе йира йоӀ. Яъни цуьнан нана. Цо хӀун элира: «Валлахи, и Мухьаммад дика стаг ма ву иза. Нийсалуш ма ву и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша шен хьал дийцча, и хӀума йоӀарий лаьтта ма бохка бохуш долу хӀума эр ма дац, бакъволу къонахчо бен. Шегахь аманат долчо бен, Дала ваийтинчо бен ма ца боху цо иза. Шен ден йоккха йолу шен йиша яра дуьххьара дуьнен тӀе. Шен дас лаьттах йоьллира дийна йолуш. ШолгӀаниг яра, шолгӀа дуьнен тӀе яьллера шен йиша. Дийна йолуш лаьттах йоьллина. КхоалгӀа ша йинера шен нанас. КхоалгӀа хӀинца хӀара ша йинчу хенахь уже кхин собар ца тоьъна шен ден уьш лаьттах бохку, хӀора денна шен бер лаьттах долу атта ма дац, наха олучу ларлора ша бохуш. Массо а ма ца хилла цу хӀуманна реза. Вацахь тхан дайша лелош дора боху, ца дича нахана таг ца хеташ. Цуьнан хӀума юхкучу хенахь со саза хеташ, ледара таг хеташ ша волу дера, лаахь ца лаахь шена хала долуш ша деш хилира цара. Цхьаъ йоьллина цо, шиъ йоьллина, кхоалгӀа ша дуьнен тӀе яьллачу хенахь, нахе шен йоӀ ю ала ца ваьхьаш, ша ю ца олуш, йоккха хилла кхин бала кӀентий кхиъна, ша царал жима ю ала гӀерта, даим наха лечкъош, уьйтӀа яьлла бераш ловза йиш йоцуш йоккха хилла ша, кхиъна ша. Ша шех эхь хеташ, да, ша нахана гарна кхоьруш цхьаъ вогӀуш шайна дӀалечкъош ша, йист ца хуьлуьйтуш, гена йоккхуьйтуш, шех эхь хеташ велла шен да, ша гайта нахана эхь хеташ. Оццул къизалла хьийгира шен дас ша бахьанехь. Элчан, Ӏалайхиссалам, и ван ву хьуна элча, цуьнца иман дилла лаьа шена. Иштта иман ма диллира. Яъни, нахана дезахь а, ца дезахь а царна юкъадаьлла дара и ваъдул банат, дийна болуш йоӀарий лаьттах бохкар. Иза жахӀил оцу хенашкахь цхьана стага шен йоӀ маца юкъадаьккхина хилла Ӏарбоша, Маккахь, шега а ца хоттуш, хӀокхунна мостагӀалла долуш долу цхьана тайпана кӀант санна йоӀ вовшийн уьйр безам а хилла, хӀокхо цкъа а тигал лаьтта дозуш долуш шен йоӀ ша цаьрга йохуьйтура, шен мостагӀий бу уьш, шен нах байина. Цара вовшийн вежарий, ши чоь тайпа вовшийн талип бойуш нах хилла уьш, чӀирш йолуш. Церан кӀантаца уьйр безам а хьакхабелла, вукхара и йоӀ ялехь хьо вуьйр ву, хьо йодахь шаьш хьо вуьйр ю аьлла долуш. И кӀант йоӀ цхьана а кхетта дедда ду цигара. Маккара цӀа гӀо дӀабахана уьш. Цул тӀаьхьа чу а веана оцу стага Ӏарбочо, цуьнан цӀе йисира суна стаг, хьалха жайна хенча. Цо чӀагӀо йина массаьрга Маккахь дӀааьлла церан элалла цу Маккахь. Шайн дуьнен тӀе ма яьллинехь, хьалха дуьнен чу, первый дуьнен чу даьлла бер йоӀ хилахь, и лаьттах ца йоьллинарг, и къонах вац иза, шена тӀе деана эхь догӀур ду цунна тӀе аьлла. ТӀаккха дуьйна чӀогӀа соьта лардеш, юьхна тӀе кхаьчча, уже массаьрга Ӏамматан даржа а даьржина, дуьнен чу йолчохь йоккха хилла, лаьттах луш бара уьш. Иза иштта и диъ боьха гӀиллакх дара царах. ПхоьазлагӀниг: قتل الأولاد مطلقا. Бераш, кӀант, йоӀ ца хьоьжуш, дайар дара цаьргахь боху. ذكورا كانوا أو إناثا, кӀентий хилла уьш, йоӀарий хилла уьш, разница йоцуш. وذلك, и хӀума маца хилар, عند وجود فقر شديد, чӀогӀа къе велча стаг ворра старш хьакха ламоркаш, ша долу бер, кӀант, йоӀ, хӀокху хенахь къе ницкъ декъаза дуьне ца даийта волуш, шегара кхел йой. Дерриг бераш хӀинца царна ахча лоьхуш, хи лоьхуш ца лела, шена гӀоле дегор дӀабахана гӀоле, кӀентий, йоӀарий арш хьокху лаьттах бухкуш. Иштта нах бара царна. Иза чӀогӀа гӀарадаьлла дара, цхьа стаг вацара лелош. Обычно, Ӏади церан жизнь яра. ЯлхалгӀаниг. تبرج النساء, зударий кечбалар дара, модный хилар. بخروج المرأة كاشفة عن محاسنها, зуда шен бехк хаза меттигаш кечъелла, гойтуш йолуш араялар. Хаза меттигаш хӀун ю хаьа вайн массарна. مارة بالرجال الأجانب, арахьа болу шен тегаршна хьалхаш дӀасалелаш, тӀехъюьйцуш. متغنجة في مشيتها, шен ягӀарехь сетташ, гергаш ловзош. متكسرة, кочъелла. كأنها تعرض نفسها, шен дегӀ царна гучудуьйхуш санна, وتغري بها غيرها, кхин волу стаг меттах ваха санна. Яъни стаг меттах ваха, шен уггар хаза меженаш, шен хьалхенаш, кхин йолу меттигаш, чекх са гуш йолу хӀума тӀе а уллий, шайга хьагучул цецвоккху ма ву, чекх са гуш хилча. Чекх са гу хӀуманаш, мелла а Ӏуьргаш даккхий, мел хилий тӀе юхий, тӀе уллий, тӀе таӀайой, дӀа а узий, масане ду уьш. Тахана бусулчу нахана юкъахь, نسأل الله العفو والعافية. Дуккха даьржина мини-юбка, я чекх са гуш йолу хӀума, тӀелетта йолу хӀума, тӀаккха шурул кӀай тӀелетта йолу хӀума зудчу чухула, шуьй чухула йоьхна йолу, ма-дарра аьлча, чухула йоьхна йолу турси, массо а хӀума хьагуш, нахана юккъе лелаш. ХӀокхеран хьале дирзина. Яъни хӀара уггар боьха жахӀилий хан. АллахӀ оьгӀазвахана хан ю кхуза. مقتهم. عربهم وعجمهم, Ӏарбошна, Ӏарбой боцчарна лаьттира олу Дела оьгӀазваханера, إلا بقايا من أهل الكتاب. Ахьлул китаб, цхьа кӀезиг боцчарна. Оцу хӀуманна тӀехь уьш болу дара, хӀинца церан хьал хӀун хилла, Дела оьгӀазвахар бахьана. ХӀорш дара уьш боху. Иза дара, иза дара, дагардеш хьалхалуш ву, иза дара. تبرج النساء, зударий кечбалар, иза чӀогӀа дара церан. Шен хаза меттигаш хьайостий, كاشفة عن محاسنها, шен хаза меттигаш хьаястар, яъни, тӀехь мел йолу хӀума дӀа а яьккхина, кхор санна араяьлла бохург дац цуьнан. Цо бохург, шен и хаза йолу меттигаш кашифа маца хуьлуш ду, чекх са гуш хӀума хилчий ду, тӀелетта хӀума хилчий ду. Тахана хӀокхунна тӀехь хӀума ма ю аьлла, яъни хийла зуда хуьлу, тӀехь хӀума йоцуш ма яц. Но цо и дӀа а яьккхина, араяьлча, тӀехь цхьа а хӀума йоцуш, кхокху санна и хьайогӀуш хилча, вайн иштта чӀогӀа хетар яц, вай иштта тӀеозийна йолу хӀуманашка хьаьжча. Оцо гуттар а до, оза, дӀа оза, цхьа оза, кхийша форма ма яц цо шен. Нахана тӀехбуьйлуш, арахьара нахана сетташ йолуш. СубхьаналлахӀ. ХӀетахьлера, жахӀилий хан дагайогӀу хьуна, цхьаволу уммат бусулба нехан тахана цхьайолу меттигаш хьо кхаьчча. Бусулба нах ву бохучу юкъа араваьлча, хӀара хӀума, аркъ малар, бераш лаьттах дохкар иштта дацахь, аборт шуьйш бер дӀадахар а цу юкъа догӀуш. Хила даьлла бер гӀортор дедавелла дӀа ма доккху иза иштта. Къеллах кхуьйрий, бераш дукха догӀур. Иштта кхидолу, масала, تبرج النساء. نسأل الله العفو والعافية. ВорхӀалгӀаниг: اتخاذ الحرائر من النساء الأخدان من الرجال. اتخاذ الحرائر, маьрша зударий, лайш кхочу маьрша зударш лацар, من النساء, зударш, маьрша болу зударий буй. Цара الأخدان, къайлаха безарш лацар, цара من الرجال, къонахой, яъни любовник. Шена везаш къайлаха стаг ца хилча, зуда тӀехьийсина а хеташ, яъни. Тахана дуккха меттигашкахь ду керстанеха, гӀазкхаша. Бусулбачу нахана юкъахь хуьлу цхьацца царах тарбеллачарах. من تشبه بقوم فهو منهم. Цхьа нахах тарвелларг иза царах ву. المرء مع من أحب, хӀора къонах шена безачаьрца хир ву. Царах даже ца кхиънехь. Яъни, стагана чӀогӀа царах хила лиъча, и царах цӀа хилла вацахь, цара лелийнарг лело цунна аьтто ца баьллехь, къематдийнахь цаьрца хир волуш ву иза. نسأل الله العفو والعافية. Оцу зударш къайлаха майрой болуш, марехь болуш болу. Маьрша зударш къайлаха стегарий лаца, любовникаш болу. Иза гӀардаьлла дара цо. БархӀалгӀаниг: إعلان الإماء, жерош билгалонаш яр дара, عن البغي بهن, шен нахаца лела дагадеъча. Яъни маре цӀа яийтина елахь, я майра велла елахь, жеро ма яьлла ша зудчо, цхьаболчара хӀинца кхидӀа тӀебахийта лиъчи, билгало яр дара, хӀун дара? وذلك بأن تجعل إحداهن راية حمراء على باب منزلها. Ша чохь Ӏаш йолу хӀусам неӀаре цӀе байракхаш дӀатухура церан жероша цхьаболчара. لتعرف أنها بغي. Нахана дӀахаийтархьама, ша хӀун лелор долуш ю, кийча ю ша. Яъни тӀех волчун тӀохха цӀе байракх хьа ма кхаьчча, да здравствует КПСС. Коммунист хьа кхаьчча. ЦӀе байракхаш дӀатухура цара, ша багӀия юй хаийта, ويغشاها الرجال, тӀаккха нах тӀе, бӀорш нах хьахӀитташ. Яъни, нехан тарханаш хецалла лелаш ма яра, бӀорш нах шайн сакъоьруш лелаш бу, иза жинара мичахь ду хиъча, царна меттиг болуш бу. ХӀара цӀе байракхаш дӀатухура цара шайн неӀар тӀе. Ша жера яьлла шуна дӀахоуьйтуш нахана, шаьш мича бахка беза гайтархьама. ИссолгӀа царна юкъахь боьха гӀиллакх хӀун дара? العصبية القبلية, яъни тайпан таӀассуб яра. Тхо чӀогӀа ду, шу тайпан уьш ду, шу кӀезиг ду, тхо дукха ду, тхо иштта ду, шу иштта ду. Бусулба стаг бусулба стагана ваша ву, шен вешина ма бохийла цо, хьо тайпана мила ву, хьо иза мила ву, хьо важа мила ву. ХӀора а бусулба нах вежарий бу. ИттазлогӀа цаьргахь хилла долуш долу боьха гӀиллакхех дара شن الغارات والحروب. ТӀемаш тӀехбовлар даржадар. Нахана вовши тӀе а латар. على بعضهم بعضا للسلب والنهب. Нахера хӀума хьаяккха нуьцкъаш цаьргара ахча дега, таро ега. Масала, церан муха хилла Ӏаьрбой, хӀокхахь тойпа шорта дебачу хӀорш. ЧӀагӀбала буьйлабелча шорта кӀентий, кегий нах шайн баьхкича разведка, охӀо, хӀокхе кегий нах бу тӀекхуьуш. ХӀорш жимма хьалакхехьа бале бевр бу вайна, хӀорш кегий болчул тӀебахийта беза олий, орр, шайн жимма чӀагӀо берш буй. Цхьана куьйга кӀелахь вазар, дӀа тӀелетий, нах байа а буй. Церан зударий, бераш, лайш дӀа а буьгуш. ЧӀогӀа боьха хан яра иза. Нах гӀийла балахь а, чӀогӀа гӀо берш царна тӀе а леташ, ша жимма гӀийла ма-хеттинехь, чӀогӀа долчу тайпана куьйга кӀел вуьлий, цаьрца куьг лойш, тхьа куьг хьан тӀема кӀел догӀа лархӀа, вукхо тӀаккха хӀара нах куьйга кӀел гушна вай, дӀа а олуш, иштта хӀума лелош хуьлу цара. И хӀума чӀогӀа даьржина дара царна юкъахь. ومن أشهر حروبهم, церан уггар гӀардаьлла тӀемаш, тӀемаш дуккха а хуьлу, делахь царах ашхӀар долу тӀемаш, уггар дукха хилла долу тӀемаш. حرب داحس, Дахьис, тӀеман цӀераш ю уьш. Дахьис, тӀом бара. Иза вай муха олу, Куликово битва, Нялдин битва бохуш, юьйцу вай цӀераш. Сан цӀераш ю уьш. حرب داحس والغبراء олуш болу тӀом, وحرب بعاث олуш болу, وحرب الفجار, и тӀемаш уггар чӀогӀа, цара жаӀуш юьйш, хеста а деш, уггар бу боху тӀемаш, гӀардевлла тӀемаш уьш дара церан. Иштта дара церан хьал аьлла. قال الغزالي, ГӀазаличо аьлла боху: فلما اكتظت الأرض بالمفاسد والضلالات, оцу тиларшха, бохамашха дуьне дуьзинчу хенахь цара, даьржинчу хенахь шадолу питана, زاد التطلع, чӀогӀа сатийсар совдаьллера нехан боху, цхьаболчу нехан, إلى مقدم هذا المصلح المرتقب. Шаьш варе хьоьжуш цхьа избранный, цхьа хаьржина стаг Дала ваийтур вац те шайна, хӀума къасто бохуш. Цхьаболу оьзда болу, мел берг, вай дийцина гӀиллакхаш массагахь хилла дац уьш. Даьржина аьлла ду иза, ма ду цо, царна юкъахь дукха даьржина. Яъни, общество юкъахь фасад дукха яьржичи, боьха дерг дукха даьржичи, и догӀу цӀенниг оцу юкъа ма воьдий, яъни, цуьнан юкъа вахар хӀун ду? Хьахочу хенахь и нах боьха бара, къам боьха ду олу. Иза вара и стаг цӀенниг дӀа ца воккху цара, къестош Ӏан йиш йоцу, общий дӀахьош. Оцу кепара хӀокхо дийцина долуш долу хӀара 10 гӀиллакх, боьха гӀиллакхаш, оцунах тасабелла инзаре дукха бара церан нах. Делахь и хӀума чӀогӀа деза а ца дезаш, цӀенна оьзда шайн тайпа лардеш, зуда ларъеш, доьзал кхидолчу хӀуманна ойла а йолуш, оцу боьхалли тӀехь боцуш болу нах бара. Церан сатийсам инзаре чӀогӀа совбаьллера боху, цхьаъ ца вогӀу те, цхьа а Дала къаста ца дойту те хӀара хӀума бохуш. وكان هناك رجال, цигахь цхьа нах бара къонахий боху, ممن ينكرون الجهالة السائدة, яьржина боьха жехӀалалла, оцу хӀуманна инкарло еш, реза боцуш, цу хӀуманах тешна боцуш, цу хӀуманах шаьш тасабелла болу, и ма Ӏаддитинарш бара царна юкъахь. يستشرفون للمنصب الجليل, сийлахь долуш долу, тоьлла долуш долу хӀума и хастош, цуьнга тевжаш. Шайга харжам байтчахь оцу хӀумане, дикачу хӀумане са а тосур долуш. منهم, царах вара أمية بن أبي الصلت олуш волу стаг, Умайя. الذي, и вара иза, جعل شعره, шен байташ йина волу, шен назм йина волу, بالتحدث عن الله, Делах дуьйцуш, وما يجب له من محامد, Дела муха хасто веза, и хастамаш Далла хиларна дуьйцуш, бусулба дин тӀе а далий. Умайя бин Аби Салт вара царах цхьаъ боху. И воцурш хилла цхьаберш, делахь а хьахийна цо цхьаъ. حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عنه فيه. Элчано, Ӏалайхиссалам, цунах лаьцна аьлла: كاد أمية أن يسلم. Герга дара Умайяс иман дилла. Яъни Умайят иман дилла герга дара. Цунна бусулба долу гӀиллакхаш тӀе а дахкале, бусулба дин дӀа а доладале, гӀиллакхаш дезаш хилла вара иза. وعن عمرو بن الشريدах дийцина хьадис ду боху, عن أبيه, шен дех. ТӀаккха Шарид ву-кх цуьнан да. ردفت رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьана дийнахь элчанна тӀаьхьахӀоьттина воьдуш вара ша, يوما. فقال, элчано элира шега, Ӏалайхиссалату вассалам: هل معك من شعر أمية بن أبي الصلت؟ Оцу Умайя бин Аби Салт, хӀинца вон вац, велла вон. Цуьнан, цо яьхна йолуш йолу байтех хӀума юй хьоьгахь, боху ду, яъни хьуна хаьий цуьнан байташ боху ду. ХӀаьта Ӏарбоша язъеш, жайнаш тӀехь книжкаш ваха а йохуьйтуш, стихаш кхиъна санна а доцуш. Церан хьаваьккхина стаг шиӀраш кхиъна дагахь Ӏамош бара, царна хаа лууш дагахь. Хьарфан, хьаьркан гара а ца болуш, яз ца еш, баьӀшершкахь передавать еш, стихаш ву церан. Овжий. Оццул дукха йолуш. ШиӀранах, уггар дукха шиӀранах, Ӏарбойн шиӀр чӀогӀа евзаш, Элчан, Ӏалайхиссалам, зама Ӏайшат хилла вайн нана, радияллаху Ӏанха. ЧӀогӀа шиӀр евзаш, лугӀат чӀогӀа хууш. ХӀара бусулба дин тӀедалле, оцу хазачу гӀиллакхашна реза хилла волу Умайя бин Аби Салт ву хӀара. Цуьнан шиӀранах хӀума юй хьоьгахь, яъни хьуна хаьий цуьнан шиӀраш боху ду иза хӀокхунна. Оцу Шаридига. قلت نعم, элира ша боху Шарид. Ю шегахь хаьа шена. قال هيه, дӀаяхийта тӀаккха. هيه боху, а? Яхийта тӀаккха. ДӀаволавелира ша, فأنشدته بيتا. Цхьа байт, нашид, яъни назм элира ша, назм элира ша. فقال, байт аьлла сецира ша, فقال: هي, кхидӀа яхийта хьайна. КхидӀа и бохуш, и бохуш, حتى أنشدته 100 بيت. 100 байт ша ешчалц, хӀай, сецча хьайна юха пайхамар, яхийта кхидӀа бохуш. 100 байт йийшира ша, элча ладугӀуш волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза цо хӀун гойту? Пайхамар иза реза хилла цунна. ЛартӀехь шиӀр яцахьара, цо цунна ладугӀур дацара. Элча, Ӏалайхиссалам, пайда боцчу къамелаш, даже тӀеман къамелаш, цхьаьнца вай вовшахкхетта дуьйцуш долу, иштта санна долу хабарш, цаьрга ладоьгӀуш хилла ма вац элча. Пайде доцуш долу къамеле эрна ладоьгӀуш ца ву, пустословие, я ша цкъа дийцина дац цо. Иза хӀокхунна 100 байт цо ешийтинехь, саца маца соцу, хӀай, яхийта кхидӀа боху. Иза элча, Ӏалайхиссалам, цуьнан шиӀран реза хилар ду. Иза цуьнан шиӀрангахь Дела хастор бен хила ца, АллахӀ хестош шиӀр ша уьш. Иман диллина бусулба хилла воцуш. كاد أمية أن يسلم, ма аьлла иза. Бусулба дине вала герга дара иза. Иштта и гӀиллакхаш, оцу боьхачу гӀиллакхашна реза боцуш, дуккха хилла царна юкъахь. Но общий и ша дӀадаьржинарг 10 гӀиллакх хилла царна юкъахь уггар боьха. Царах цхьаъ Абу Бакр Сиддикъ ву, радияллаху Ӏанху. Абу Бакр Сиддикъ, цкъаллиг цкъа къаьркъа мелла а вац ши дахарехь. Элча, Ӏалайхиссалам, цул 3 шо бен жима ца хилла. Элчан 40 шо кхаьчча вахьйу доьшча, цуьнан мел хилла, 30 сен ца хилла, иман диллича хенахь. ХӀетахь а шен оцу хенахь уггар молуш хилла молла хан яра иза. Иза цул тӀаьхьа кханвелча долуш дан ма дац иза. Цкъаллиг вара цкъа малар мелла вац иза. Цкъаллиг вара цкъа цхьана жаӀарна Ӏибадат дина, сужуд дина вац Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Цкъаллиг вара цкъа боьха къамел деш хилла вац, цхьана меттехь и аьлларг вай хӀинца хьадалийна. Хаза гӀиллакхаш дукха дезаш хилла ву иза, я йоӀарий лаьттах бохкар и хӀума цара къобалдеш хилла вац иза. Радияллаху Ӏанху. ثاني اثنين хилла ву иза. ХӀора хӀуманна тӀехь шолгӀа. Дала Къуръан чу ма-аллара: إذ هما في الغار, и шиъ оцу хьегӀахь волчу хенахь, ثاني اثنين аьлла цигахь хьахийна. ثاني اثنين, шиннах шолгӀа верг, яъни элчанах, Ӏалайхиссалам, элча дӀаваьлча шолгӀа верг аьлла хьахийна Къуръан чу. И ثاني اثنين массо а хьолехь хилла ву, حتى في الموت, веллачу хенахь цхьаьна Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Муха? ثاني اثنين, иман диллинарг ву иза. Дуьххьара элчанца иман диллина стаг мила ву? Абу Бакр Сиддикъ ву иза, радияллаху Ӏанху. Мубашаратан элчан доттагӀа хилла, дӀавистхуьлушехь цуьнца иман диллинарг ву иза, Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, элчанца. Иза дуьххьара лаьтта букъа тӀехь муслим, муъмин мила ву? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьххьара лер ву иза, пайхамар ма ву. ШолгӀаниг мила ву? Абу Бакр Сиддикъ ву. ثاني اثنين ву иза цигахь, иман дилларехь шолгӀа. ХӀижрат дечу хенахь элчанца дӀаваханиг мила ву? Абу Бакр Сиддикъ ву. ثاني اثنين ву иза цигахь. Оцу гӀара чохь Дала цуьнан сифат далочу хенахь, оцу гӀара чохь и шиъ цхьаьна волуш, ثاني اثنين ву и шиъ. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате дӀавахана хӀижрат динчул тӀаьхьа, элча цомгуш волуш ламаз дан ара ца валучу хенахь, ламазан дуьххьара умматехь хьалхаваьккхина, ثاني اثنين ву и шозлагӀа, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхча, ثاني اثنين халифа ву иза умматехь. Элча дӀа ма ваьлла умматан халифа. Элчан метта дӀахӀоттош болу ма дуй халифа, на месте. ДӀаваьлча шолгӀа верг ву иза. Умматехь дуьххьара халифа мила ву? ثاني اثنين, цигахь шолгӀа ву иза. ТӀаьххьара велча Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. ШолгӀа каш, элча дӀавоьллина чоь чохь шолгӀа дӀавоьллина мила ву? Абу Бакр. ثاني اثنين حتى في الموت. Веллачу хенахь, АллахӀа Къуръан чу ма-аллара, ثاني اثنين. Иман диллинчарах массо а хьолехь элча дӀаваьлча шолгӀа волуш ву иза. ИжмаӀан, массеран иттифакъан ду, бусулбачу аимматаш барт хилла, умматехь пайхамарш дӀабевлча, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, дӀаваьлча уггар веза стаг хилла ву иза, радияллаху Ӏанху, Абу Бакр. Абу Бакр ислам дин тӀедале, жахӀил хенахь а, шен ша долу гӀиллакхашца, иман дилличхьана, ла илаха иллаллах, Мухьаммадур Расулуллах аьлчахьана волуш, кхин тӀе кхин а вон дезаш, динехь кхин гӀиллакхаш доцуш, оццул шен гӀиллакхашца хьавогӀуш хилла ву иза Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. И санна кхин дуккха а хилла цигахь. Ӏусман бин МазӀун, Ибн Думра, баккхий нах хӀума уьш хьайна. Уьш ша хилла, жехӀлал и боьха долу гӀиллакхаш дуьхьал берш. Ӏусман бин МазӀун, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хьа а кхайкхина, 12-гӀа иман диллинарг ву иза. Яъни 13-гӀа, то есть. Цул хьалха 12 стаг бен иман диллина Ӏусман бин МазӀун. Къена воккха стаг хилла ву иза. БакъиӀ олуш долу, Мадинатехь иза долуш долу кешнаш, уьш долийнарг ву иза Ӏусман бин МазӀун, рахьимахуллах, радияллаху Ӏанху. Яъни дуьххьара цига Ӏусман бин МазӀун ву цу кешнаш дӀавоьллина, БакъиӀ. Дуьххьара цига дӀавоьллина, цу тӀера дӀадоладелла ду БакъиӀ долу кешнаш. Ӏусман бин МазӀун. Иза къена воккха стаг хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дин дуьйцуш улле вахана. Цхьана дийнахь Элча, Ӏалайхиссалам, ӀиндагӀехь хиъна Ӏаш волуш Ӏусман бин МазӀун тӀехволча, хьавола, тайпана ваша, къамел де вайшимма. Ва, дика ду тӀаккха, улле вахийча. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаволавелла, схьаволавелла. Цуьнга хьоьжуш Ӏаш вара Ӏусман, Ӏусман бин Ӏаффан, шолгӀа халифа, и вац вай вуьйцу кхоалгӀа халифа. Ӏусман бин МазӀун, кхин сахьаби воккха стаг ву. Ӏусман бин МазӀун кхуьнца къамел деш волуш Элча, Ӏалайхиссалам, хьалагӀаьттина, дӀасаволавелла, схьаволавелла. Цхьаъ дӀавохуьйтуш санна, тӀаьхьаволавелла, корта тӀе а Ӏош, вистхуьлуш, хьавууш, дӀасахьийза волавелла. Цо дечух ца кхеташ волу Ӏусмана: «Ахь хӀун леладо, я Мухьаммад?» Жабраил малик дара шена тӀедеана. Жабраил малика иштта аят доссийна шена. И дӀадохуьйтуш цуьнга вистхилла, проводить деш вара ша. ХӀун боху цо? АллахӀ Дала дӀаала аьлла хьан боху шуьга, диканиг де ала, вониг ма де ала, ахлакъаш лаьцна аят охьадешча. Иштта боху и Дала. Бах, я Ӏусман, ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ ва ашхӀаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ. Кхин дукха дийца а ца деза. Ша тешалла ду АллахӀ цхьаъ хиларца, хьо цо ваийтина элча хиларца. Цхьаллан иман диллина цо. Цул тӀаьхьа и мехьна дӀайолаелла бусулба нах хьийзош, массо а агӀо церан мехьна дӀайолаеллачу хенахь, хӀара Халид бин Валид да, оцу Валид да, цуьнан тӀема кӀел вахана хӀара, яъни цуьнан лулахь живар волуш ву цара, хьан куьйга кӀел ву ша, вукхо ара а валара, тӀам а оцу сан куьйга, сан лулахь ву шуна, кхуьнга хӀума аьлларг шега хьаэр ду аша, олий, тӀелоцуш хилла цара. Цо тӀелаьцна хилла иза. Цунна кхиболу бусулба нах Ӏазап деш, хьийзош, ницкъ беш, га а гуш, ша ниӀматехь цхьаммо хӀума а ца деш, ша Ӏуьйкъа, ша хӀума а ца деш, царна юкъара дӀасахьа а лелаш. И Ӏар ца лайна цо. ВаллахӀи, ша хӀокху Валид лулахь а хиъна, кхуьнан живарехь Ӏачул АллахӀан гергарло харжа деза ша. Хьан а веана, Валид, тахана дуьйна ахь хьакъ ма-дду, хьакъ кхочушдина хьуна, ша ларвина ахь. Ша тахана юха гӀо хьоьга гергарло, ша кхин хӀокхул тӀехь хьоьца вац хьуна. ТӀаккха хьараме хьан а валийна хьавелча, царна дерриг Къурайши нах хьагулбина элаш. ХӀокху стага бохучуьнга ладогӀийша, хӀинца дӀаалахь кхаьрга. Бакъ ду, ша хӀокхунна лула веана вара, кхуьнца хьошалла гергарло долуш, кхуьнан куьйгаца. Тахана ша кхуьнгара куьг даьстина, ша Делаца гергарло хоржу. Вай, кхуьнца дерг Ӏаддитий ахь тӀаккха гергарло? Кхо ша хьакъ ма-дду шеца гергарло леладира, делахь шен бусулба вежарий кхиболчаьрга хало йолуш, ша иштта ниӀмат оьцуш Ӏар ца дийзи шена. Ткъа хӀун ду ахь хаьржинарг? Ша Далла живар цуьнца гергарло хоржур ду ша. ХӀара ца ма юхавелира, и воккха варий, жима варий ца хьоьжуш, вукхара Ӏазап дӀадолийра цо. Еттар, варивар, вохар, Ӏоттар, ша долу хӀуманаш. И маьӀна бусулба дика хаза хир долу сифат хилар ду иза. Хьалха Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «Ас-сижну ахьаббу илаййа». Шена туьрма дукха еза хьарам дерг лелочул, элира догахь Юсуфс. Делахь хӀокхахь хьарам дерг деш вац, шена мегаш долу хӀума дарий, хӀетте а шена мегаш дерг доллушехь, ниӀматехь ша Ӏар, цул а дукха дийзира цунна, шена Ӏазап луш хилар дукха дийзира цунна, шен бусулба нахе кхочуш шега кхаьчча. Бусулба нах муха бу, элчано, Ӏалайхиссалам, куц ма-далла: «Кал-жасадил вахьид», цхьана дегӀе тера бу. «Иза штака минху Ӏудвун, тадаӀа лаху саирул аӀдаи бис-сахӀари вал хьума». Цхьа меже лазаяьлча, кхийолу меженаш сагатдеш муха хуьлу, хоржаярций, кхидолу лазарций. Масала, цхьа куьг лозуш стаг хилча, дагор, харжа, ша долу дегӀ ма хуьлу цомгуш. Юха меттера цхьа куьг цомгуш хуьлий ца дуьсу. Я бӀаьрг лезча, лег лезча, цег лезча, бен дӀа а дац, хьан дегӀа тӀера цхьа меже лазаяьлча, ша долу дегӀ расстройство хуьлу, ша дерг хьеша. Оцу кепара бусулба нах цхьана дегӀе тера бу, цунах цхьа меже лазаяьлча, массаьрга и бала кхочу. Цундела дуьнен тӀехь бусулба стаг шен къоман юкъахь къаьстина, шен къомалла араваьлча, таӀассубан бохург дац вай делахь, шен чуьра дуьйна, «Ванзир Ӏаширатакал акърабин», Дала хьайн уггар гергарчаьрга ала аьлла ду хӀара элчано иза. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Хьайн дегӀ, хьайн гергарчу охӀлан дегӀ ларде, цул тӀаьхьа хьайн гергарчу тайпане дӀа, цул тӀаьхьа къоме дӀа, цул тӀаьхьа нахе дӀа. И санна хьайн чуьра дуьйна вай бусулба нах лазийча лазо деза, бусулба нахана халахетча халахета деза. Халахетар хӀун ду? Хьайга далуш долу гӀо дийр дара-кх ахь, я далучу хенахь и дара. Иза бусулба нехан хаза куьцаш хӀун ду иза? ТӀаккха хӀокху тӀехь таханлера дарс ерзор ю вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله.